Awor si nos ta ei ambo, awor si mi ta skucha mi mes ambo. Ambo, mi stem ta sali dushi asina aki, ta bini un stem, stem bon, ha? Paskel, kon nos ta? On? Kompleto. Ok, pasa bo ki ten Paskel. Patras dje kamera, tende? Patras dje kamera, si. Aruba, sorry pero nos por mesa, nos a hay un ko chikito aki paso e, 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 kon ta bisa, e sistema ainda ta pega den karnaval. Pero nos ta ei bek. Anto shownan, mesora mi kier akorda bo pa pasa Red Fish bai kome un rato na Orange Plaza. Paso nan ta warda bo ku un bon piská aroneis, kuminda nan na 11.50 den Lifen. Wendy's, salada i baked potato, galiña hasá i su sandwichnan, drive-thru i restaurant. Kowloon tambe ta ei, e ta habrí hombo des, no, awe ta djamars, awe ta será. Awe Kowloon ta será. The Grand Fish tambe ta será awe. Subway si ta ei pa bo. Ku e sop, e salada i e wrap. Bai buska di bo kome saludabel, fresco tur dia. Eat fresh, eat healthy. Café Marily tambe ta habri ku kumindanan krioyo. Marina Pirata ta será awe. Ey, jackpot di loto ta kompleto. Jackpot di loto ta kompleto awe. Bai buska bo loto. Awe djamars tin Mini Mega Plus pa dal e premio aki ta kla bo ta awe. Bo tin e loto di dia ku tin un premio di 60 mil, bo tin loto sinku pa djaranson kuater shen mil, anto bo tin e Mini Mega Plus 665 mil. Bai buska bo loto. Marichi Printing 586 8989 nan ta kla pa print shirt pa bo. Tur size tur kolor nos tin nan pa bo. Kumsa prepara pasobra Dia Nashonal ta na kaminda i bo mester tin tur kos prepara. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat sheto di mei. Bo kofi Amor Perfecto ta warda bo i un bon desayuno tambe prepara ta warda riba bo. I naturalmente bo Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco ta kaminda bo por hasi ehersisio. Sha Wilson Moore. Laga tend bo glas di auto, tend glas di oficina, cumpra bo seat cover, etc. Bingo Aruba! Djadomingo awo tin bingo! Djadomingo awo! Nan a switch atrobe pa djadomingo cu e Bingo Aruba cinco dja tardi. Nos ta bay busca e hendenan di Bingo Aruba pa bin combersa cu nos e siman aki pa nan conta nos e cambionan cu ta na caminda. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes! Puebla celebra Carnaval cu cerbes Balashi y nos ta preparando pa Dia Nacional 18 di mart cu e cerbes den bo man. Pringles e potato chips, e snack perfecto pa tur momento. Hendenan a gusta. Nos a parti Pringles, hendenan a disfruta y nan tabata bin puntra pa Pringles tambe djabièrnè den e ruta di Carnaval. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega den supermercado bo ta haya bateria Duracell. Kuminda Purina, Dog Chow, kumida di pushi, marka Purina, yen di vitamina pa bo maskota. Busk'é. Lucho Towing ta tackle auto tambe, 593 41 25, i Laboratorio Familiar ku ta un laboratorio akreditá ta kla pa hasi bo tèstnan di sanger. Yama nan pa kualke informashon na 583 14 15. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino tambe ta ei pa bo. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta ei pa bo. Y kòrda tambe ariba Olde Molen ku tin su snack truck tambe habri di dies or pa bo saboreá un bon sandwich, un bon basket y anochi lat bo por disfrutá di e ambiente ku tin aya na Molen. Food Fit y Food Fit y Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Nan ta bende bo sandalia, slofnan, e clasiconan di Birkenstock, Finn Comfort, tremendo slof, y tambe sandalia y tambe bo ta haya Caprice cu ta sapato pa damas. Backstage Salon ta warda riba bo pa nan haci bo manicure y bo pedicure. La Moderna pa cus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pasa na La Moderna si bo ta bay un fiesta bo mester un camisa cu dashi, un carson, sapato Florsheim of e damanan mester un shimis, un blusa, un carson nechi, bay La Moderna. Do It Center y Super Do It Center ta keda na Shaba, Sabaneta y tambe na Kamakuri, nan ta warda riba bo pa bende bo tur loke bo mester pa loke ta instalashon di koriente i otro materialnan di konstrukshon ku bo ta buskando. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Nunka bo ta bo so. Semper un 25 ta ei pa bo pa asina bisa bo tambe unda tin aktividat ku abo komo adulto mayor por partisipá. Wing Tun Home Center ta habrí. Nan ta habri ku tur loke bo mester pa bo kas, e mueblesnan, pa bo bar i restaurant. Nos tin tur kos pa bo kushina, tur tipo di weya pa kusha tur tipo di kuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida. Esei ta aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Esei ta Cool Squad ta bende bo bo airco. Buska bo airco na Cool Squad, 568-9593 y nos ta bin trece e airco pa bo. Auntie Eno, un lugar dushi pa bo saboria bo pretzel. Pretzel y steaksnan sabroso cu diferente sabor di pepperoni. Ami ta amante di cinnamon pretzel di Auntie En. Tambe bo ta haya di jalapeño, di keshi, di hot dog. Pasa serka nos na Auntie Ann na Alhambra nos ta situa. Candle oil e miho azeta, boter kora tapa preto. Pasa un rato den kualke supermerkado buska bo boti azeta pa bo outo i pa bo boto. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Sorteo di diario, Super Five i Super Four. Ecotec ta. Continua cu su bon servicio p'e pueblo di Aruba cu nan barinan, nan bakinan residencial y comercial. Tuma contacto cu nan awe na Ecotec pa bo tambe disfruta di e servicio. Taco Bell, awe ta Taco Tuesday na cualke un dje taconan riba Aruba, patras di Corte na Kinikini Building, Santa Cruz, Sasaki y na Noord Na Palm Beach Noord nan ta warda bo pa bo saboria bo chalupa. Awe bo ta kumpra bo combo, bo combo y bo ta agrega un taco pa un 50 so. Pasobra awe ta Taco Tuesday na Taco Bell. Autocar, autonan electrico ta di Autocar. Pasa busca bo auto nobo na Autocar. Dolce Express a haci un furor den Carnaval su parada, tanto den lighting como tambe den paradanan grandi. Pueblo a conoce mas di acerca e cumindanan dushi di Dolce Express cu ta keda net patras di Local Store na Palm Beach y nan ta habri for di diesunor y mei di mainta te cu anochi lat. Nan tey pa traha abo mes ta escohe con bo kier pa nan traha bo pasta pa bo. E Kampion Self Service tambe ta ei pa bo kòrda ku mañan ta kuminsá Kuaresma. Kuaresma na Aruba nifiká kome piská. Piská na Aruba, piská fresko na Kampion. Nan tin pa bo mochi di pargo, filet di pargo, wanste ku kabes di pargo den un sako na diesinku eldo. E wanste ku kabes, diesinku eldo pa bo traha un bon sòpi. Paki di di filet di mulato i pargo, 40 heldu. Bai buska di bo, bai buska bo saku di mochi di piská, filet di piská, pikuda, mulato na mochi, mulato na filet, pargo na mochi, pargo na filet. Tur esei nos tin pa bo aya na Kampion Self Service. I e siboyo pika temperá ta tremendo. Wak e nana mi brother aki, Gregory Pash ku su mulato den su man. Fish killer! Wak e nan, e ku e ku Shaggy, nan dos, wak e mochinan di mulato ku nos a saka for di e piská i e filetnan tambe ku a wòrdu saká for di e mulatonan bunita. I bo ta e konofes tambe na kampion, konofes, pargo, mulato, pikuda. I e siboyo pika temperá, pan dushi, fresko, sabroso. Ma ainda tren pan buska bo, e nan tin banana tambe bo bo hasa, pasobra e piská mester bai ku banana i nan tin pa bo tambe pastechi, kroket, hamburger, ham en egg. Bai buska di bo na kampion, pikuda, mulato, pargo, konofes, bin, nan ta warda riba bo, na filet i na mochi. Paskel, kon kos ta bo? Awe politik bo lei a sakudí. Bo mester dia habri, manera mi a bisa, el habri bon pa hopi hende, pero no pa tur hende. Bo sa ku e frakshon di mep a ta skondí? Frakshon di mep tin problema, shona. Ya mi splika bosnan, e gobièrnu ke tin basta problema na e momentonan aki. Awor karnaval a pasa, awor nos por bolbe bèk na normalidat i mi ta kere awe, ya siman pasá kaba Speed, promé ku e wikènt grandi di karnaval, tabatin un reunion ku den parlamento kaminda frakshon di mep a manda un mensahe, ya awor bai mishi kuné maña eho. E a bai manda un mensahe. Pa nan meun gobierno caminda bisa nan cu nan no ta sostene e ley di RWZE di Partido Raiz. Manera bo sa, señor Ursel Arends, ministro, a tuma e encargo pa. bin ku algo pa un solushon pa e problema di RWZI, e Riool Water Zuiveringsinstallatie, konosí den boki pueblo komo e Bubali Plas. Nan kier bin ku un solushon, mester drech'é korte den nòm di Amsterdam Manor mes a dikta sentensia, gobièrnu mester kita e holó, mester drech'é, sino gobièrnu ta kore problema serio. Sintá akinan, señora Ronella Cruz di ata a bisa ku ata a pone fondo disponibel pa un solushon urgente ora aki. Miéntras ku boso ta bai bezig di utilities, ku Ton Royer, ku ken, ku hende ku sa nada di RWZT, pa nan por solushoná i bin un kompania nobo pa manehá RWZT. Dus kit'é fi gobièrnu, hasié un kompania privá di gobièrnu i a pensa pa bin ku un un kobra turista. Kada turista binti dòler. Despues Ursula bisa, si, pero mi tambe mester plaka pa pa Directie Luchtvaart. Ban pone diesinco dòler mas. Despues di diesinco dòler gobièrnu bisa, no, pero danki tambe tin un kuater dòler of seis dòler pa pa salud públiko. I gobièrnu ta bisa, Hulanda ta bisa, no, pero ya ku boso ta parti plaka, boso mester un fondo di emergensia. Pone seis dòler of ta kuater dòler tambe den e fondo ei. Rumannan, boso ta papiando di turismo di nos pais. Ora bo papia di turismo, bo ta papia di ekonomia di mi pais. Bo no por mishi i hunga ku mi ekonomia sintá meimei 21 parlamentario ku sa nada di turismo, ku sa nada di RWZT. Hopi di nan nunka un goberná, nunka no a manehá, nunka no a balansá un checkbook. Anto nan ta bai manehá un kompania, nan tin ku disidí. Awèl, nan lo a disidí e ora pa a manda un mensahe pa gobièrnu ku frakshon di mep no ta sostené e lei di RWZI as is. I a manda un instrukshon pa gobièrnu bai bèk bin ku un fórmula nobo. Probablemente 35 dòler ainda bai bin bèk tampoko. Dus probablemente henter e proyekto di RWZI ku Ton Royer ku ta kana ku Lin ku Cruz ta buska plaka fia rònt mundu, henter e koe a para tambe. Pasobra nan a bin poko di ku hende djafó, pa bin papia na Aruba, hende ku bin ku bin fia Aruba plaka pa traha RWZI. Ki nos ta bezig kuné ruman? Repúblika di banana. Awel ya siman pasá Speed mep a manda bisa gobièrnu nan no ta sostené lei di RWZI. Frakshon di mep. Frakshon di mep. Anto esei ta ku Raad van Raad van Advies a bisa nan tambe no presentá e koki na parlamento pasobra e ta pas i e no ta sirbi. Nos Correspon nos amigo colaborador legal, bo abogado favorito, Dello Gomez, na mas cu un ocasion a skibi riba e ley aki cu el a haña, e proposicion, y e ta bisa cu e ley ta mal traha. Ahora bon, Dello caba di celebra 26 aña como abogado, ke men e sa su stof. E ta bisa bo, wak e bon, e ley no ta bon. Pasobra ora puntra Ton, pero a, cu tur respet pa Ton, Kiko Ton sa di RWZI? Ora ora ku nan a puntr'é, pero Ton, si un turista ta bin Aruba tres, kuater, sinku, seis bia pa pa aña, e tin e tin por ta un kondominium kinan, kada bia e bin e tin paga 35 dòler? Min sa. Awor si Patrick tin sinku, seis yu, kada bia e bin kada un di e muchanan tin ku paga 35 dòler? Ah, bon pregunta. Ah, porque men bo no sa, no. O si Speed Andrade ta bini na Aruba como turista, el a cumpra su pasashi. Ultimo ora, el a, el a cancela e biahe, el ta bay dorma. Bo ta manda su placa bek? E, e, esai si nos un pensa. Ta ke hendenan aki nos ta deal, rumannan? Ke men mep, pa mas ku mi ta critica bosnan, e fraccion di mep a tuma un decision corecto. Para e wega ku nan ta bezig ku neki. Pasobra ta un power play ta entre Raiz ku mep. Awel mep a par'é. Anto di awe mester tin reunion di TPEF, reunion pa maneha e fondo di turismo di Tourism Product Enhancement Fund. Minister Dangui Oduber sinta den Staten, e ku Dios. Su so, su so. E ku Dios nada. Paso un ta tin, un ta tin quorum. No ta tur hende yega. Men wak. Bo mester tin djesun, no? Bon, at least mep ku rais mester Mester tei. tei klabá tur. No ta tin niun hende ku awe por tuma un dia liber. I, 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 I ora ti, i bo ta wayabá di karnaval, bo tin ku bin tòg. Bo tin ku bin. Baya djaluna pa baha wayá. Paso ora bo tin un gobièrnu di djesun asiento, anos ta bisa den hende ku ta sigui polítika di serka, bo por bai ni wc un rato. Paso gobièrnu por kai. Paso djesun kita un. Ta sero. Well, da skor ta dies, pero den politik. Den politik ta sero. Ta sero. Ke men e oposishon ta tei, mi no sa si oposishon ta ei kompleto. Pero oposicion ta tei, nan por a forma quorum pa gobierno. Paskel, nos, nos brother, como e guy ki di Dakota? Dowers. No! Parlamentario di mep. E Esun ku Tevreden. biba Del Mar ta biba. Tevreden. Aha, Hendrik Tevreden Hendrik Tevreden. a hasi un yorá. E di ku ta kere ku oposishon mester sostené nan. Pero ken no ta tei anto? Ah, mi sa ta ken ta tei. Pero nos tin un entrevista i nan por ta alá bo pone pa nos. Nos tin kome hòmber aki? Dowers. No, nos tin promé ke esei esun di Raiz, Kamperveen. Mi tin masha luna. Lunas sin tende di Kamperveen, sin mira den noticia, sin persconferencia, sin ni press release. Ami no sa con nos ta pagando e guy cu un salario pa luna, bo no ta tende di nan mes. Raiz ta morto, morto. Pero awe el a bin, asina boso cla, el a bin awe pa papia y el a bin trece su punto padilanti di con e reunion no por a sigui. Pasobra ta un berguensa. Pa un parlamento di Aruba yama un minister bin padilanti pa bin duna cuenta y razon di un presupuesto di TPF cu ta cay bao di Aruba Tourism Authority pero ta un fundacion separa tin su mes un board su mes un conan anto fondonan cu ta bin segun mi for di e timeshare nan si mi no ta ekiboca no quote me pero segun mi e fondonan di e room tax cu ta bin di timeshare ta bai e ori pa e TPEF y den e caso aki mester menciona cu Sere cuenta y reglamento van orde e. Wara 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 no anto e ori e e e e e e ta bin e fondonan ta bin pa einan anto nan ta bira pone pa dilanti trece anto nan ta invertie nan ta drecha Eagle Beach drecha e facilidadnan cu turista ta bai zorg pa tin board boardwalk e TPEF ta un bon idea un bon de facto ta algo cu DOW a haci tur tempo. Pero dor ku Dewey no tin fondo, anto di ata a krea un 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 fundashon ku tin fondo, pero segun mi hasta ku e sushedat i nan ku pasa piki sushi, piki barí, tur esei segun mi ta kai bou di TPEF, si mi no ta ekiboká. Anto e ta un bon idea. De fakto tabata un kos ku Dewey ta hasi, pero dor ku nan no ta hasié, e ora e ta kai bou turismo, nan ta hasié. Anto mester Mester su presupuesto ku bai Staten, Staten tin ku mir'é i Staten por opiná riba dje, pasobra ta plaka di pueblo ta, ta plaka di belasting ku nan a kobra turista. Anto mester a pasa e lei awe pa aprobá e presupuesto. Awèl, pobresito Dangui a keda di nan te bai kas, nan a trese pastechi p'e ku djus, pero no tin Staten no no por a sera quorum. Mep ku Raiz no por a sera quorum, pero ei laga nos puntra Kamperveen ku ta visepresidente di parlamento. Kampi! Ta kiko a pasa? Ta ken no a bin? Misha no a bin of ta hende di mep no a bin? Ken a tuma un dia liber despues di un long weekend di carnaval? Laga nos scucha Kamperveen. Kamperveen conta mi. At least abo ta ei. Abo ta ei. Ken no a bin pa haci su trabou? Ken su tras? Se, segun si Darlene? Darlene Guedes. Erasmus. Erasmus Guedes. Ken cu ta cobra 13, 14 mil lelo pa luna, ku mayoria di e parlamentario ni ta prome bia di nan bida nan ta kobra e salario ei, ken di nan no a show up awe? Konta nos, konta nos, konta nos ruman! Sere kuenta di reglement van orde, e kuenta di punt van orde tambe nos ta bai di bia na e vastleggen di e verslag. Señor Marco Barlies. Presente. Señor Cresians, presente. Señora Geddes, presente. Señor Hoek, presente. Señor Molina afwezig met reden. Señor Tevreden, presente. Shalini Tromp-Lee, presente. Señor Arthur Vallejo, presente. Señor Dowers, no ta presente den sala. Señor Eman, no ta presente. Señor Day Mesa, no ta presente. Señor Zievinger, no ta presente den sala. Señora Whiteras, no ta presente den sala. Señora Raymond, afwezig met reden. Señor Kamperveen ta na presente. Señora Gon no ta den sala. Señora Lopez Tromp no ta presente. Señor Manzoor ta uitlandig. Señora Cruz ta poco ta den sala y señor Do Nascimento a meld ziek. Dus esey ta e grupo cu tey. Den su totalidad mi tabatin nuebe presente ora ey y tin nan tin uno, dos. Tres ku kuater ku reden gegeven do un uitlandig, un ziekte i dos met reden. Dus esei te e ora nos ta skors e reunion tot nadere orde. Voorzitter, sigur e ta na su lugar pa bisa tambe. Esaki ta e parti ku nos a sigui tres na kuminsamentu, kaba tempu nos a kuminsá gid'é nan ta ku esaki ta e parti di no work no pay. Pasobra bo por ta wòrdu pagá dor di pueblo i bo no ta presentá òf bo ta presentá Pero bo ta keda pafó di sala haciendo ta un trabou cu bo tin pa respondé namens pueblo. Anto mi ta kere esey ta hopi importante pa nos trece dilanti. I mi ta haña hopi yamer ku e sistema aki, politika bieu tradishonal tin ku sigui. I mi ta mirando diferente koleganan ta kana rònt eifonan, anto mi ta bisa drenta pa nos por atendé ku e punto aki. Pero nos tin ku respetá reglamento van orde i nos ta bai ta pendiente di e informashonnan. Danki, señor presidente. Mi ta mira ku tin koleganan pará aki for mes na porta di sala. Mi ta mira señora Cruz, señora Gunn tambe skibi nòmber. Otronan ku a firma, voorzitter. Mi ta kere ku lo ta huisioso pa puntra nan si nan ta sostené e reunion akinan i drenta den sala pa por yama quorum i pa asina ei tambe nan kumpli ku ta nan deber di kumpli ku trabou i kumpli da forma quorum pa ku e reunion akinan. Bo Pascal, un yoramentu ku kiko, bosonan ta, bosonan ta koalishon, ta boso tin Pero, sostene gobierno pero shon. señor Tevreden, Politika bia of no, bo ta bin, bo ta bai, e ta keda asina. Señor Tevreden, abo ta cuestiona oposicion cu nan no a bini den Staten. Pero mi ta scucha bo bisa Misha Raymond Unda y ta? Alvin Molina unda nan ta. Nan tambe ta wòrdu, nan tambe ta kobra. Misha Raymond cu Alvin Molina segun nos amigo Presidente. voorzitter, nan ta Nan no ta presente met reden. Awor kiko e reden ta? Kiko e reden ta? Pasobra ora nan a traha e lei, ora nan a traha reglamento van orde, nan a pone den dje mester tin diesun miembro den sala, met of zonder reden. Nan no a trahe ku a nos Piet Andrade no ta bien awe pasobra e ta waya ba. Patrick a bai kore un paranda ayera, anto di awe e no a lanta, e no por bini. E no a traha asina. E lei ta bisa bo mester tin djesun. Esei ta konta pa avp, pa mep, pa Raiz, pa por, pa tur partido. Paso tempu i avp tambe a yi pasa ku reunion no bai dor, paso no tin no tin quorum. Masha bon. Masha bon bo mester I staten. mep no drenta bo sostené. Mep no ta drenta bo sostené. Nan esei ta nos problema, no di nan. Problema di koalishon, problema di avp, bo no tin koali, bo no tin, awel, awel e bolter. El a bòldru. P'esei tur ora nos ta lesa e kos di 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 e sentensia di korte. Loke bo hasi ku un hende awe, tene kuidou, pasobra mañan bo mester di dje. Pa ki lei bo ta pasa tur e koni? Pa ki lei pa bo nek bo kontrinkante, pasobra e lei ei bo mester dje mañan, ora abo ta den gobièrnu. Anto mep esaki e Mikey Laclay na La Salle College a siña nos den les di Nederlands, òf juffrouw Benita Ras a siña nos. Koekje uit eigen deeg. Koekje uit eigen deeg. E hende aki ta kere ta vakantie anti paske? No, ta bin keiromento, ah carnaval, bo a tur parlamentario den carnaval, gozamento, ministro ta baila, un pia ariba, un pia abou, dushi toch? Otro ministro den les lap ta baila bai abou, min bo Min ta ken pa bisa bo ki bo tin ku hasi den bo bida. Hasi ki bo kier. Ami tambe karnaval. Tur hende bai karnaval. Tur hende gosa di karnaval. Sea na kas, tur kaminda prens ku bo ta bo ta karnaval ta un goso di pueblo. Pero djamars bo tin pa lanta bo yangadó bai traha. Djaluna bai pa rus ruman. Djaluna bo por a drumi bai bo lamá, bai keiro. Awor djamars ta bo di trabou. Bo tin un reunion importante di TPF. Ami ke sa ki Dangui Oduber minister ta bisa Alvin Molina we. Bo mester a yam'é Dangui bisa ey kolega ba nek mi tambe of Alvin Molina ta mandando un mensahe. Pasobra e tin basta dia ta kritika kon di San Nicolas ta pega kon nada no ta pasa pa San Nicolas e ta rabia. Gewoon keda sin bin bro. Awo gewoon ta keda sin bin. Awo klaro e voorzitter sera met reden. Tende akinan no tin reden pa pueblo. Pasobra anos den sektor privá, anos ku ta pueblo, si nos no traha, nan no ta paga nos. Ke men abo ku ta gobernante, polítiko, parlamentario ku ta traha riba plaka di nos, plaka di pueblo, si bo no presentá na trabou, awor dikon awor si mep bo ta bisa no work no pay? Tempu di oposishon si. No, mester kita nan sèn. Awor dos. No, pero e Chubati Raiz a bisa si. Awel, Chubato, e ta konta pa Misha. Misha no bin traha awe. Bo ta pag'é awe? E ta kobra pa keda kas drumi, rèk kurpa, e ta okey? Ah, met reden. No, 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 no. Met reden ke men bo ta malo den hospital. E ora ta met reden. E ora ta un reden. E ora ta un reden. E ta meskó pa pueblo. Tin un ta uitlandig. Tin un ta uitlandig. Ta ken? Miguel Mazur ta uitlandig, segun mi la bisa. Pero esei a pasa awe ke men e reunion di TPEF a kaba den bon papiamento nan ta bisa na aros con coco. Awor nan Bon spañó. Nan ta mira nan ta wak dor e porta ta tiene para pa fo'i sala. Claro, esei ta wega politik. Esei ta politik. Esei ta wega Boso politik. nan ta basie. Ke men awor ke bo tin ku biba kuné. Bo a komprende? Benny Sivenger lo bisa awor bo tin ku chup'é. Chup'é! Anto chup'é kompleto. Anto tene ki. E awor nos a bisa no, cos e mundo ta lora no, ke tu bai, e ta dal buelta bin bek se cabo, e ta bin bek, aki ku bo sta hasi fiesta, hasi kiko. Por tanto, esaki ta un dje motibunan pakiko bosnan ta lo bo sa tene reunionnan skondí por ahí pasobra korupshon den mep den dia klaro man. Korupshon den mep. Mep a bira un partido korupto. Òf tabata pero nunka wòrdu gará, awor si. Awor kiko ta tur dos man bo tin den e masa? No un! Tur dos man. Paso por ta nos por kuminsá mustra bo un imágen di unda nos ta na e momento aki pasobra ki rato nos ta bai ta live pa bo tin un bista ku awe e dia habri ku esaki ta e imágen. Pascal, i laga mi bisa esaki. Kámara di bintikuater ora ta pone nan manera bolo preto na bruid. I ta Wak e. nos a tei. Anto, dia ku nan a gara Paul, nos a tei. Dia nan a gara Benny, pa no bisa ku nos a bin na pasobra ta mep. No, no. Nos a Tur nos promé tei. nan i nos a kampa nan. Pa wara Benny sali, wara Otmar sali, wara Paul sali. Awor nos ta ei tambe pa bosnan. Ke men, E ta tempo noticia ei, ta. E tempo ei e a ta. tempo ei mep a gosa. Oh, ma nan a, nan a ko tremendo. E, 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 oh, bo. Manda e team di Sol y Pueblo! Mi pari fo. Kombersá ku Mark un rato. Edmond, ma mañan bo mag hòrta potrèt di bintikuater ora. Ora ku Besaril sali bo, nos ta na bo permiso kaba, bo mag hòrta e potrèt pa bo pone front page di Solo di Pueblo. Pasobra esei bo pone di tur, tòg? Koekje uit eigen deeg. Skucha e palabra, ta Benita Ras, juffrouw Ras a siña nos den lès di Nederlands na La Salle University. Bo a komprendé? El a siña nos koekje uit eigen deeg. Tur loke bo Otro hende ta siña bo, esun ku sembra biento ta kosechá horkan. Dichonan ku bo por olbidá. Ta dichonan ku ta bini na mi mente awor ku ta pas ora mi ta mira imágennan aki for di Directie Dienst Landsrecherche, DLR, riba Vondellaan. I nan ainda nan tin e hèkinan di karnaval, pero ei tras Ta caminda cu n'e momentonan aki ex minister Guilfred Besaril, politico activo di mep, no lubida el a bay riba lista den ultimo eleccion ke men e ta keda politico activo. Ultimo eleccion aña binti 21 e tabata riba lista di mep. Pero Pascal, e OM ta bon hende si. El a wara carnaval pasa. Nan a lag'e wak carnaval. Paso si nan manke djabièrna, Hesus. Nan a warda lag'e wak carnaval, pero. Bes, bo por rabia ku nos. Anos a bisa bo fe simannan pasá kaba, prepará bo handbag i prepará bo repelente paso nan ta bin pa bo. I awe den ora di mainta nan a informá e Ministerio Públiko a saka un press release manera nan ta hasi pa tur, manera nan hasi manera Speed a bisa dia di Paul, dia di Benny, dia di Otmar, dia di tur, nan ta saka un press release pa anunsiá ku un minister, den e kaso aki un ex minister pasobra el a baha. Adi Thijssen a tuma su posishon, un eks minister di mep, di e gobièrnu di mep, ta detení na e momento aki pa korupshon. Anto e ora e ta bira un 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 problema. I ta manera nos a bisa no, nan a kumsa traha, nan a kumsa piki e e Di leu. e mesun sistema di buska e hende rònt, traha un case pa djei bin Pa e pa e sospechoso. Esei ta loke pasa aki tambe. Nos a mira ta bin tambe. I tin un mas ta bai kai tambe ku ta i probablemente nan lo bai busk'é promé ke bai duna lès. Ke men m'a mir'é den parada poko di djabièrnè. M'a mir'é su huña pintá. Anto dja e e ta bai bira next tambe ku ta bai mi ta kere nan tin su kos traha tambe. Ora nan ser'é Ministerio Públiko ta evaluá, ta wak, ta lesa, ta koriger. Tur hende ta wak e ko. Marcel Maduro ta corriger e ko, mand'é pa OM y djei. Duna ok y chao pescao. Y asina pasa cu Besaril y esey te pasa tambe cu Chris. E te pasa tambe. Pero pa, Keremi. pa nos bisa e ko mane ke ta en Angela a emiti awe mainta pa. Dies ora y dieshete. Dies or y Mi ta lubida. dieshete. Mi ta lubida pasobra wak e. Bo wak e. Dies or y dieshete e press release a drenta bisando Landsrecherche a detene awe den e investigacion di Tulipan un. Un homber cu inicialnan GFB. Ay, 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 ay. Come on, come on. En Kira? ban. Un homber cu inicialnan GFB. Ke, ban, ban serio, ban serio, ban serio. E investigacion Tulipan ta dirigi su mes riba irregularidadnan na Aruba Huis den e periodo di 2018 te cu 2021. Esten, B, pa mi, nan keda pone B pa nan pone Besaril, tabata den funcion di minister plenipotenciario di Aruba na Hulanda. Ke men Guilfred Besaril nan ta investiga bo, pa bo sa, pa irregularidadnan na Aruba Huis den e periodo, net den e periodo cu mep ta na mano, 2018 pa 2021, ke men nan ta investiga e periodo di gabinete Wever-Croes un. Anto bo sa kiko ta pret? Na mei 2021, kòrda bon, elekshon ta na yüni, no? Na mei Evelyn a a draag kennis ku tin echament di baña den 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 Arubahuis. Na mei. Un karta ku hasta el a skonde. El a Te skonde. ora ku nan a mand'é públiko pafó. Públiko. El a hañ'é, nan a nan a inform'é, e ta draag kennis ku tin iregularidat. E ta bira pone hòmber riba lista na yüni bai elekshon kuné. Mep ta no a gana, mep a bai atras, pero mep ta forma gobièrnu ku Rais. Rais ta bin, nan ta forma djesun asiento. Nuebe ku dos, nan ta forma djesun asiento. Evelyn Wever-Croes, a sabiendas ku tin investigashon na Aruba Huis, a sabiendas ku tin iregularidat, a sabiendas ku a kumpra wig, ku kiko, ku keiru, ku credit card di gobièrnu, wheel and deal, ku tin echamento di baina ku Aruba Dag, e koe mi ta skuchando, e plaka di Aruba Dag, sponsorship, etcetera. A sabiendas di tur esei, ta keda usa e palabra, Evelyn Wever Croes ta draag kennis di ful e fraude y corupcion di Aruba Huis, no solamente ta pone Chubato riba lista, no solamente ta laga bai eleccion, el a bolbe haci e minister. Anto eynan pa mi Evelyn Wever Croes a faya. Complice. Bo ta complice. Keme awo Besaril mester bis'é, bis'é di Eri Joshua, bis'é Marcel Maduro we, Meneer Maduro, pasobra el a traha ku Pascual bon, Besaril ta polis, ke men e konosé Marcel Maduro, e konosé tur, Konosé tur. e tur Eri Joshua, bon, mi sa si tur, tin un par di Bon, yòn di nan. mayoria di nan Pero konosé. mayoria, Rudy Cruz, e esunnan ku tin hopi mas aña, tur a traha un dia ku Besaril riba kaya komo polis. Ke men e ora bo ta bisa, Meneer Maduro, ta men presa na mi oké, òf men presa draag kennis van. Al contrario, a premia mi cu un otro funcion mas den. Mi no ta, mi no a traha malo. Un otro gobernacion. Paso, si mi ta traha malo, lo bo no a laga mi bai riba lista. Si mi ta traha malo, si mi ta corupto, bo no ta haci mi ministro den e di dos gabinete di, di Oduber, Wever Croes. Ke men, mi ta traha bon. M'a recibi mi premio. Mesco cu nan a premia Dangui, nan a premia Xiomara, nan a premia Glenbert. Rocco ta nobo nobo, su ta parlamentario. Eigenlijk Rocco ta tin mas voto cu Andin den gabinete Wever Croes un. Pero, sin por no tin gobierno. Gari Andin a bira minister, Rocco a keda afo. Danki Dios, imagina bo ku nos tin ròk ocho aña. Hustisia lo ta na awor ke par di aña ke tin ke kaba la desgrasia hustisia. Ke men si bala ke muchu largo ta mas desastroso lo ta ta. E un bia ta sufisiente ròk. Leuk poppetje gezien, kastje dicht. Bai kia bek, bai kore trai kopa. So segun mi bai pone Anto bala. bai yora ku tin kurá, bai yora ku kontra na wek. I nos ta bai bek e dia aki. Bai wak e dum. Si nan hasi limpi. Si nan hasi limpi. Nos ta bai bek. Nos a avisa bo djawo ku nos ta bai chèk si bosnan a hasi limpi e porkeria ku abo rokochon ku ta jòm den karnaval mane nada un pasa bo kuerpo polisial ta kayendo den otro kia ta kayendo den otro ma tende ku nan ta kla pa kore ku Gino kaba fe fe warda nos kosta e nan kos ta bayendo de malo en peor tur bo dienstnan ta na wèrki anto abo ta mane Den bo paranda, bai bo ta bai abao, bai bo ta bai abao. Ah no, carnaval ta caba anochi, 41 detencion, polis anda man na cabes y e ministro di justicia ta. Den un baile. Ta koe mi awe, e am, e koe mi Pader Jairo Maduro ta canta e. Fiesta. Ama bin pa fiesta! Te e ministro di justicia, polis ta detene hende tras otro, wak aki, wak aki, wak aki, e ministro ta Ta gaña manda nos, ta lai, gaña ta nos. gaña nos, ta gaña no. Mira ei. Pero esun miho ta esun di. Bo tin ku esun riba bintikuater ora, esun di di Marco. Marco meresé un premio. Why? E meresé un premio. E gai, e gai, e gai ei, Marco no ta bon no. Marco ta na wèrki, bro. El a pone un ko, el a pone un ko, laga mi wak unda mi ta hañ'é kinan. Si mi ta hañ'é promé ku Alá, pa ora Alá hañ'é kinan notisia kaba. Pero Alá, bo a manda mi kaba. A manda mi kaba, teki. Alá, mal fama tambe ta fama. Ai, esa. Wak un portret di Marco Espinosa aki. Un guy asina aki no. Masha dia Nelo di Berro bisa bo bai bek bo pais. El a saka e portret anto el a traha un selfie. E di ata mi ta gosa aki. Pero bo wak bon. El a bira wak tambe. E ta ban di Shahaira Labat ku ta un di e gerentenan na Seitar. E ta ban nos amigo Ronnie van Trigt. Doño di Total Cleaning, Total Finance. Bo mester na kuminsá ta basora ku mòp. I Ròko ke keda focha pa tras no. Ronnie kuminsá ku basora ku mòp ku Total Cleaning, awor nan tin Total Finance, awor nan a hasta permiso pa banko. Ke men ta ku un bankero bo ta ei Marco. Anto su tras bo ta wak Ròko ta wak den e kamera. E ta manera na agar'é. El a bisa maldita sea. Ma oh, ken a bin ku di unda un peruano ta bai ta bai baila soca hunto ku musical time den Last Lap. Awel Marco saka un selfie pone anto Pobrecito Rocco ta wak ora ke e portret di binticuater ora bai viral, e ora el a gaya pone un di su mes pa bisa si el a gosa. Claro, henter Aruba wak bo ta gosa caba. Unda unda tin mester di abo bin djatras. Pasobra si binticuater ora no pone, abo lo pone di bo. Pero esaki ta pa pueblo mira, mientras cu bo coleganan ta man na cabes, con bisa, cu mannan yen. Di 41 detencion den un solo parada. Hasta korpschef tabata cana den solo cayente cu su Tur cabey hende shinishi. ta traha. Korpschef tabata polis, un rato bira pastor tambe, no? Un rato bira pastor. E cu UR Laclay. E cu UR, y homber tambe, ke menos Broy Dakota aki, eh, Yearwood, Tony Yearwood tabata padrino. Tony, segun mi Tony su ruman ta sirbi misa, ke mi el a siña e El a Tony. siña. I, i, i hòmber ki Arnhem, mi sa ta si ta na Surinam òf ta na Hulanda, el a, e ta ta mes di nada òf algo, pero nan a bin puntr'é komo korpschef si e por para e parada pa 30 sekònde. El a bisa nan no. Nan a bisa pa meneer Arnhem, Ta pa un meneer por un chòhòmber por pidi su pareha pa kasa. Mi sa kon nan hasi, nan hasi manera ku nan ta detené e gai bai kuné, anto nan mane hala e gai un banda, anto e mucha muhé a bin, anto Arnhem i nan, Ulrich Laclay nan, Tony Yearwood i nan, anto ora ke ko e gai ta kai na rudia, Bo ta usa koe video no papi, mientras mi ta papia bo ta koe video no, esei ta e idea. Bai riba binticuatro ora dot com bo sa, tin un reel, anto nan bo ta haña e e E declaracion oficial. E declaracion oficial. Anto e guy ta kai na rudia, saka e renchi, e ta puntra e mucha muhé, bo ke kasa ku mi? Anto riba binticuatro ora bo por a lesa ku el a bisa si. E mucha bisa si, anto bo ta wak Ramon Arnhem ta Ta bisa e publico, lanta, lanta! Anto ori e, e, mi hopi mecha ke pasa, ora a la hañ'é, e noticia kaba, nos ta ya mañan kaba. E, e ta bisa e publico, lanta, lanta, lanta! Anto ora e publico a lanta, e ori e nan a sende tur sirena. Tur e polisnan, e auto di polis dilanti, a bla sirena, wau, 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 wau! Anto dèrne van homber a kore yega, el a kere ta problema tin. Dèrne a kore yega. E ta saka su telefon. Saka su telefon pa e filma, pero mientras tanto si bo no bisa e kai pone kos den aire, no ta pone. Basta warda. E ta keda warda. Ruman, pero hasi e full completo di largo. Bo tin hasi e largo, bo no esei bo no por hasi asina no, e ta e ta un reel e ta. Ya, mas, mas, mas. E, Krep, pero, krep, pero, krep. pero, pero wara mi mandaba un otro ruman, pasobra esaki ta e ta un reel, e ta bay keda malo. Laga mi mandaba e original, ku ku eigenlijk en teoria bo ta bo ta pas'é mas fácil, pero e no bo ta mira, y bo tin sonido tambe, bo ta mira e ora y kon Ramon Arnhem ta grita e e ta bisa polisnan, sende sirena! Anteori nan a sende Awor bo dinero man. Anteori e usa esun ku bo manda bo. Anteori bo ta mira ku e e e e tur hende ta kuminsá bati man etsetera e e e dèrnan ta bin filma i pusha. Dus te ultimo, ultimo ku bo manda bo. Anto e e den enfoke no. Anteori bo tin e ori e e un un deklarashon di amor. I e mucha muhé a aseptá, el a bisa sí, i tur esaki den dilanti di e hefe máksimo di polis. Pone kompleto pa públiko por mira ku sonido, ku sonido. Pone kompleto, pone kompleto ku sonido pa asina públiko por skucha. Ke men esei tambe tin. E parada a para pa 30 sekonde pa un persona por pidi e otro pa kasa. Esei tambe tin na Aruba. Ke men meneer Arnhem a keda asombrá di tur koko nan por a pidié pasobra tin pelea, tin hinkamento. Tin un mucha hòmber yòn, menor di edat, ku un revòlver. Dos i dos gok skèrpi. No, pa ki kiko bo ta bai hasi ku revòlver karnaval? Ta baila bo ta bai baila mi ruman. Anto mas ten un mask. Mi ke men Hermano, carnaval yen galiña bunita ta cana, busca un pa bo baila, busca un manera bo Al estilo rock bai abou. Busca un manera bo imita Rocochon, bai den last lap, bo ta hala pega trai ken cu pasa bo dilanti bo ta hala pega, anto bo ta jump bai abou, bo ta bisa na manera Jairo Maduro, Ama bin pa fiesta, bo ta bai abou. Pero ki bo ta bai haci cu revolver amigo? Ta mata bo bin mata hende? Awel, ta bo nan detene bo, cera bo. Bo tin problema grandi hermano, bo tin koe pa bay responde na husticia, paso. Bo ta menor di edad. Bo ta menor di edad, bo ta in het bezit van een vuurwapen y un vuurwapen cu proyectil, cu bala cayente. Kla pa tira. Kla pa tira, cu arma. Amigo, bo tin problema. Mi ke men. Tempo nos tempo nos a bai carnaval cu yen co cu arma bon ta bai mi ke men bo ta bai cu yen plan carnaval pero bo ta. Tempo nos ta yong bo ta busca bai carnaval cu bebe alcohol scondi. Scondi pasobra si bo tata mi enseña bo bo ta un bati prome bo yega carnaval pero. Awor no awor di yega yega carnaval burachi caba. Ya unda yega carnaval ya na bebi caba y awor ta bai cu arma anto menor di edad rumannan pero ey nos tin problema na Aruba pasobra husticia ta bailando. Husticia Ta di fiesta. ta di fiesta ke men polis Ramon Arnhem a bin ku su kabei preto preto den un aña su kabei a bira blanko kaba. Shinishi shinishi. Ke men meneer Arnhem bo keda hopi largo komo kòpsha bo ta keda sin kabei Bo ta hermano. keda pelon bo grijs haar ta kai. Bo ta bira kale kòp. Paso problema ku detenshon ku kiko ata e publiko ta prome tabata e partisipantenan na San Nicolas a rabia ku karnaval a bai muchu lihé awo e partisipante ta kontento pasobra nan a bai mas slow ku esei no por pero awo publiko ta rabia pasobra e karnaval a dura muchu largo i manera mi a bisa den e transmishon e ta leuk pa e partisipantenan klaro nan a gasta nan plaka pa nan bai den karnaval pero anos tin mas ku trinta aña di eksperiensia. Mas largo bo rek e parada, mas lat e kaba den oranan di anochi. Mas bebemento, mas hende kansa, mas problema. Ocho or nuebe or di mainta bo ta bo ta suta bo kurpa ku solo ku alkohòl. Nan ta te yera kaba den su di San Nicolas ke men. Bo ke men fe no hera nan kuminsá fe djabièrnè anochi kaba nan kuminsá dal drinks. Djasabra bo a bati bo kurpa na San Nicolas. Despues bo a bin abou bai pasa bani trailernan bo bolbe dal drinks. Djadumingo bo yega sin alma. Anto ora bo bai bebe mes. Anto e ora na final, anto ocho ora y mei parada caba no. Anto koko ama iwa normalmente, pero ami ta carnavalista, pero esaki mi tin dies aña sin wak carnaval, mi tin dies aña tur aña mi ta bai New York, pasobra mi ta prefera sneu ku carnaval. Pero aña aki mi a keda, despues di dies aña. Lo bai bon si. Mi a gusta, lo bai bon. Pueblo a Pero gusta bo, pero nos bo ta mira, presencia. bo ta mira e detencionnan ku tin, bo ta mira kuantu detencion ta kai, esei ta mustra bo Un spil di nos komunidat. Nos por pinta e komunidat kon ku nos ke mas bunito di mundu. Ora ku bo mira un parada di karnaval ku tantu detenshon esaki ta un spil pa bisa nos e bèrdat di kiko ta biba e problemanan sosial ku ta biba bou di nos hóbennan, e problemanan bou di nos hendenan, e e formamentu di gèng ku tin den komunidat, e portashon di arma ku ta manda nada un pasa, uso di droga deskabeyá. Anto bo ta haña esakinan. Bo ta hasi Hasta yu di un, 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 un alto funcionario policial tambe keda deteni. Atrobe. Ta masha amigo di husticia. Yu di polis mena goy. Ke men e polis ta bai riba kaya pa kontrola yu di tur hende. Su mama ta un hefe grandi. Na kas un por kontrola hende. Ke men pika. Pika. Ami ta kòrda tempu nos ta mucha. Mi tata ta bisa den kas. Mi no ta duna niun polis e honor di ser mi yu. Mi me ta ser'é. Asina nos a lanta. Mi esun ku echa un baina, mi meta ser'é. Ke men bo bai pone droga den bo boka, mi ta kere bo ta yega na fiskal. Pasobra pa ora bo yega bo ta sin boka, sin nanishi, sin kara. Pero awor ku un 31, ku kiko, ku torno, ku bolbe, ku mochinan di hopi derecho, nice! Hopi derecho, polis un man mishi, polis un poquiko, jefrouw no mag corrigi e muchanan, meneer no por bisa nada na school, pasobra e mama ke tata bin bringa ku Aha, meneer. nan ta bin na kareda. Ate ke? Ate spil den nos komunidat. Nos a ta e kante man di frente i e kas boka será. Boka será. Pasobra si no e resto ta bin. Frère ta papia ku su man. E ta bisa bo un bia. Un bia e ta bisa bo. E di dos e ta bin ke man. Apart, apart ke Fred ta holi sudor den klas. E apart ke tin un man manera Jan van der Straten, manera un man shòbel. Fred Tarcísio ta pasa banda di bos aki, anto mucha hòmber bo ta, anos ta mal mucha, mi men, mi ta mi ta bai gaña bo ku mi ta e bèste van de klas. Mi ta sinta asina den klas, pero mi ta huntu ku Carlton Lin ki hende aki. Papi Carlton no por mucho. Jose Laclay, ah nos ta bandido ne. Segun mi segun mi guy ki tambe ta den klas ku mi. E e guy Luis Arake na aki. Ante e meneer ta pasa banda di bosin aki, ante ta lanta su man no. Ta lanta e man anto rap tep kabesa slaba di haña por kabesa ta pasa man riba su kabesa. Tur e mucha muhé ta haribo. Kriti harimento den klas pasobra aba mane dek bo kurpa ta dal di dal e meneer ta pasa man riba su kabesa. Pero nos a wòrdu nos a lanta asina ei. Ku si bo echa un baina bo ta sla. Awor no por mas. Awor mi ta komprende. Ami no lanta mama mi yu by the way. Pero mi no tin mester tampoko. Pasobra ta un wowo, asina mi tata masha poko maestra, masha, mi mama no, mi mama ta e ta papia ke fa, pero mi tata ta un of dos biaha, pa ke ta kore te awe, pero e ta bira wabo, oke pa. I danki Dios asina mi a lanta di mi tambe. Pero Bo ta un bon mucha hòmber, no? Bo ta mira kon muchanan ta lanta. Kon un mucha bou di diesocho, diesshete aña, bou di diesshete aña, ta bai ku revòlver karnaval, ta kita bo plan, mi ruman. Bo por a kohe plaka komo un bisikleta kuné? Bo kore? Awo e tata ki man, bo mira nunka bo yu ta hasi kos straño den kas, ta schijnheilig òf ta asina tiki kontakto bo tin ku bo yu. Pasobra esei ta e, loke mi ta bisa bo, ora mi bisa esaki, e karnaval, ta un refleho, un spil den nos komunidat pa nos wak nos mes, esei ta outokritika pa nos tur, pa mi tambe, pa nos tur. Nos tur ku ta biba den e komunidat aki, ku nos ta kere ku no, no, nos ta bayendo bon, nos ekonomia ta bai bon, nos turismo ta bai bon, pero sosialmente nos tin hopi problema pa regla. Awor klaro, bo tin un ministro di asunto sosial ku e mes tin problema sosial. Anto di kon abo tin solushoná problema sosial di otro? Bo men bo mantené un famia, bo men bo mantené un kas, bo men bo komportá bo mes. Anto abo ta ministro sosial. Promé ku bo ta hasi ta pa sera respaldo. Tremendo bo ta. Bakoi tur e hendenan ku ta tin problema, ku ta tin mester den respaldo, tur ta riba kai. Kaminda ku AZV tin surplus. Keme antes a mester a kòrta koba so pandemia ku kiko, tin pla, awor tin surplus. Hinke den salud mental no. Pero henter henter e tin surplus. Tur caminda tin surplus, pero e pueblo no. Den pueblo tin bashí. Surmin. Surmin. Pero awor bo tin surplus, cu boso tin placa pa gasta, awor e parlamentario cuminsa manda mensahe pa otro keda sin presenta na reunion. Reunion sigui. Leuk toch? Ke men, mi ta premira dos kos. Speed tin problema ku RWZI, entre Raiz ku mep. Pero brother, ami ta sinti ku e e e e. I awe e kuenti ku Misha keda sin bin, danki ta bitu mira malu. E minister bin kinan bia pasa, el a papia di binti dollar. E dia bo ta tei. Despues. El a bira 35. El a bira 35 Como por arte de magia. Ta bon apare. Pasobra si nan keda ketu un par di, el a bira 50 dollar. E ta bira 50 dollar un djis. Tur minister ta pidi un pida un pida di e e bolo. Anto e koi ta peligroso. Mi no ta sigur kiko ta e konseho di Aruba Tourism Authority riba e asuntu aki. No, pero dia ku Ronel ta aki den, mi ta sintié di ki dwars ku e koi. Ama sintié ku no ta positivo, pero e no a bis'é. E no a bis'é, pero bo ta komprondé ku su lenguahe bo ta catch e. E body language, nan ta bisa na ingles. Bo ta sintié. Na papiamentu bo ta bisa su kolor di bos. Pero en todo kaso, e bèrdat ta ku mas hende bisa den komunidat. Segun mi señora Tisa tambe ta un par di dia prome nos a papia riba RWZI, nos a puntra su opinion, e di nos ke un solushon. AHATA ke un solushon. Kon e ta no ta nan asuntu, of en todo kaso no ta keda na nan, pero nan ke un solushon si i urgente. Ata ta bisa gobièrnu mi ta pone un par di miyon di mi emergency fund pa bo, pa bo hasi algo pa evita ku e Bubali Plaza ta rementá drenta awa i lamá, drenta lamá, i ku e holó ta bai. Ora ku papia di un solushon temporario, asina mes un par di miyon. Pero su tras mester lanta un kompania nobo, Aruba, Waze, mi sa ki un nomber masha awa of AWW ki mi sa ki. Anyway, un koko Ton Royer ta bin lanta. Nan ta bisa Ton Royer, pero atrobe kua bufete di abogado bo ta kere ta enbolbí? Bo mag rei un bia, oke bo. Ke men Ton tin nan komo un puppet, pasobra Ton un por skibi su nomber ku hoofdletter. Ke men Ta e bufete di abogado i su sekuasesnan, Pasobra i su si ton sekuasesnan. tei, si ton tei o ton ta afó, ta keda meskos. E ta keda meun ko. Ke men ton no ta hasi ni ku si ton tei, si ton ta afó, tambe ton ta bon. Pasobra si ton tei, tambe ton sa nada ki ton ta hasi. Ora ton ta afó, niun no ripará ku ton tei. Nan ta kere ton tei, loke ton ta afó, kaminda ku ton ta tei demasiado rato. Pero ton ta hasi nada, pasobra ton no sa di nada. Anteori utilities ta esun ku ta bai Crea un compania nobo, anto e compania nobo ta fia placa, anto ken bo ta kere ta fiando e placa? Na big AIB. No ta AIB, no ta mi amigo Frensel Gil. Un lugar serio cu a semper a reconstrui Aruba. Un compania serio, un banco serio, cu gobierno di Aruba mel a funda. Banco di inversion, no? Banco di inversion cu profesional den dje. No esun cu nan a kita core cu nan pasobra nan ta bringa riba caya. Anto speta y lomba nan bay busca haci bira bira mane. Nan a lanta un kompania via via un bufete di abogado mes ta yuda nan. Nan a haña loan pa utilities mes sin ku nan tin, no pa airport promé, sin ku nan tin niun ofisina bro. Sin vestigingsvergunning. Nan a strika miyon kada un, tres tres guys. Segun mi nan a bringa si. Nan a bringa ku otro tambe. Nan a bringa despues. Hopi plaka tambe ta pone nan bringa. Anto awoki Laga na diabel. Nan ta hunt, despues nan a bai utilities, refinancia utilities ku Webke Elmar tambe, kita efe AIB pa nan hañ'é. Leuk toch? Leuk, leuk, leuk. Pero tende ruman, tur kos ku boso hasi na kaminda e ta bai fout. E ta apart ku ora e gobièrnu kambia nan ta bai investigá boso tur. Nan ta bai investigá boso tur, pasobra tur e kon aki no a bai bon. P'esei mi ta wak mi amigo Frensel Gilda di Norte ta, ta keto, ta laga nan hunga, laga e muchanan hunga! Pasobra bo no ta bai gara Frensel Gil den korupshon. Pero e gainan aki ta bezig, anto nan atrobe ta bezig awoki pa e RWZI, pa mi mustra bo ku mi pobrecito amigo Glenbert ta na kabes. Pero pa bo sa ken ta esun ku ta call the shot mes mes. Pasobra ora mi bisa bo kua bufet di abogado di den, e ora bo sa ken ta call the shot. I mi bisa bo ken ta e hendenan ku ta buskando finansiamentu, ku torna, ku bolbe, anto einan bo ta ripará ku Ursel ta purba kai meimei, anto esaki ta motibu sufisiente pa bin un diferensia di opinion entre mep i Raiz. I awor mep a bisa ofisialmente e fraksi ku nan no ta sostené e lei di RWZI. Ke men no bin kuné mep pasobra ta pasa. Ke men ata Ursel keda ku su lei den man, pero eigenlijk e lei no ta di Ursel. Ta kere Ursel ta trèk e, pasobra un hende mester solushoná e problema di RWZI. Pero e. RWZI legalmente ta kai ainda bou di DOW, dus e ta kai bou di Evelyn Wever-Croes. Ku bo ke laba bo man ta bo asuntu, pero dibe ta. I ora e pasa pa Utilities e ta bai kai bou Glenbert Croes, ku ta ministro di di Utilidat i Energia. Ke men einan tin un ko ku mester wak e bon. I den e dianan ku ta bin e relashon no ta bai drecha rumannan, ke men mi no sa ki dia e reunion Staten ki ta bai kontinuá, pasobra un djis. Ta bin e kaso den korte di Embassy Suites. Sigur no, sigur no, pasobra Speed un komo sa. Embassy Suites, e, kua mi aki? Aruba Birdlife Conservation, ABC, di Craig Peterson, a kuminsá un kaso kontra gobièrnu, kontra Evelyn, pa bisa ku e permiso, aanlegvergunning, òf e permiso ku nan a duna Embassy ta malu, ta robes. Embassy Suites a voeg bij na e kaso pasobra e tin un belang, dus el a voeg bij. Pero un ta kontra nan e ta, el a voeg bij. Un hues a mira e kaso, e hues a dikta na fabor di ABC. Korekto. Na fabor Sí, di sí, Greg sí, Peterson. sí, sí. Anto, Anto esei- instruí gobièrnu pa pa destruí e aan- ku e aanlegvergunning ku ya a kaduká kaba, I- i pero me- destruyé. E minister kore bai nan ke an sentensia bai duna konferensia. Aha. Aha, Agora? Ursel. Ursel, sí. Bai kontra Evelyn. Korekto. Oké. Awel, Greg, mi sa si bo sa, mi ta kere bo sa, pero Evelyn a bai den hoger beroep, no? Ke men Evelyn a bai den hoger beroep kontra e sentensia ku Ursel a bati man p'e. Korektamente. Ke men, esei ta bin e siman ke of ta otro siman ta bin Awor, mi dilanti? ke sa si ora ke sa ta fabor, anto si Ursel, si Ursel ta bai pari nan atrobe. Bo tin pari nan bati man atrobe of bo ta kere esaki? Tende, e relashon entre mep ku Raiz a daña masha tempu kaba. Bosnan ke gaña hung'é, nèchi, pone un pleister riba dje, pero tende, loke pasa awe ta konfirmashon. So, tene ki Misha un kere sin bin por nada. Ta un mensahe ku ta. Awor bo bisa mi ki bo ke, pero bo no ta kere sin bai un reunion importante asina aki. Miki, Molina y Misha Raymond no a bin pa motibo personal. Ryson a meld ziek, e ta malo. Miguel Manzur ta na Medellin pa un check-up medico. Sievinger, Dowers y Wyatt-Ras tabata den fractiekamer. Nan di, no, bo stan, ta boso show, boso mes sa zeg check e ko. Ke men, Pero falta y si, dos. y si AVP. men, si venga men, ta prohibé di bai representá parlamento den exterior, awor bo ke yora pa si venga tei pa quorum. Esho bon. Punto. Aki un punto. Bo si bisa, no, bo bai, bo sin vergüenza. Awor. Ah, wel, awor. Te. Awor, awor, awor ta bon pa forma quorum, si. Ah, bo sa yama tur di ladron, sinvergüenza, sospechoso, yen kola. Bai korte, hues un kondené pa nada di korupshon di gobièrnu. I awor bo no sa pa kon bo sa hasi bin parlamento, I bo sa awor- un lastrá. i awor bo E sa- mes un besaril ku tabata, imaginá bo, e kon aki ta kono ku mi no ta Bo por lubidá, lubidá ta bon. ruman. Ta bon bo Wak, kabes ta grandi, bo por kòrda hopi Kabes kos. grandi, kabes portugues. Anto, sin kabei tambe. Brother, ami no ta lubidá, mi no ta lubidá i mi ta keda bis'é ku besaril tabata un gai ku Dos pa tres luna largo, tur conferencia, djaluna y djaranson, djaluna y djaranson, djaluna y djaranson, tempo cu avp ta goberna, e ta den parlamento, e tabata bin conferencia. Anto un pober of un gobernador di Guajira ka bin Aruba a bishita gobierno un invitacion oficial, protocolario, diplomatico, con ku bo ka yam'e, a bin seka Mike einan gobierno di Aruba tempo ei. Anto despues ku el a bai nan lo a detene un asunto bruha ayabou na Colombia, nada di ber ku Aruba. El a echa un baño di abou, nan a detené. Anto dor ku el a bishitá Mike Man, Besaril a kohe kohe, el a plak'e tur dia ta, e ka yama Kiko Gomez. Anto el a keda bati seka tres, kuater luna largo ku Mike tin djaber ku e kaso di gobernador di Guajira, Kiko Gomez. Anto ki ora ku a bin konferensia, Kiko ta Kiko ku Kiko. Mike Man, Kiko ta Kiko ku Kiko. Awoki baha ye. Awo ba haye, ata kiko ta kiko ku bes. Ata bes benta ei den, den e friu na lanshi sheshi, ta, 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 ta wòrdu interogá. Ariba tur loke nan a papia riba dje, bin aklariá, pasobra niun hende un wanta nada, nan a bisa no, ami ta sigui opdracht di minister. Ke men tur e bòt di biñanan, e wig, etsetera. Bo sa ta bon mes ku nan detené bo promé, pasobra si no bo abogado un por a judge den karnaval gosa un tiki, pasobra nos a top'é. Nos a top'é, el a pas dilanti nos kavel i nos a mir'é tabata gosa masha hopi mes, pero su gosamentu a kaba ayer, el a relax, pasobra awe ta bon mes, mi ke sa e me e me na me a pidi e me a pidi fiskal, no a nog niet. Nog niet, even tot tot dinsdag alsjeblieft. Tot dinsdag, want ik ben in de groep, carnavalgroep hè, en ik moet even gaan gaan judgen. Huh? Mi ta bai skohe gaya. Ke men pa bus. Pero, pero. Ke men, eh, eh, Doris a goza su carnaval, awo e ta kla pa ranga sali trobe. I awo ke ta sinta den oficina di ko, pero Marco, Marco ta banda segun mi, no? Marco ta banda? Bo sa check pa mi, wak si Marco ta wardando. Marco, bo ta ei, ki ora bo ta bin aden? No. Ainda no? Ok. No, sta pendiente Pero di tin Marco. parlamentarionan ke reacciona kaba riba e koki, Patrick. Sí, Check sí. un rato pa mi. Eh, E ke mi hòmber ki Dowers, Dowers. segun mi no sa papia kuné, no sa papia, promé no sa pasa, promé ku nan bisa dikon Dowers, no? Laken sa pasa tur, ba kabi mira, ba kabi mira E e guy ki di Raymond Kamperveen, Ah ta marka. i despues nos a pasa bo e señor Hendrik Tevreden di mep, Aki rato nos ta bay bisa bo kiko Dowers a bisa bo. Pero prome ku nos bay na Dowers. Marco, awe un din banana, un din bakoba. Marco, bo ta sin bakoba we. Bo ta kiko bo di pela awe? Pasobra par di siman pasa bo a pela bakoba ora ku nan a detene. Pascal, bo kara kambia tambe. Ora ku nan a detene e, e si. Pascal ta papia pero speed den aire. E guy ki ta gana premio pero mundial, brother. Increíble, brother. Awor mi sa ke di ki e ta bay ke. Bia bo sa tin komi. No tin yen computer. Awor ta un computer tin. Awor ken bo tin keha awor? Bo ta Ronnie mi tata bo ta di keha na sabana basura di Reina. Marco bo a laga mi ku un trahadó mi ta handicap aki den den master control. Ami ta papia spita sali ke men. Pero Marco konta mi ki bo di pela awe pasobra siman dos siman pasa ora ku nan detene e meneer ku ta den e kaso di di Chris Romero bo a bisa ku Nan ta pelando nan ta pelando mep meskos ku nan ta pela un bakoba un kogel anto nan ta kite pero awo Ken i kiko nan di pela awor? Pasobra awor ki ta tulipan, anke ku mi a bisa N. Angela e palabra no ta tulipan, N. Tulipan no ta eksistí den papiamentu. Ke man, bo no sa sigur. Bo a bai E ta chèke. tulp, mi a chèke. Tulp e ta. E kaso mester ta kas tulp. Si. Ah, na papiamentu. Na spañó ta tulipan, pero den e papiamentu ku nos ta respetá, i mi ta sigur ku N. Angela di Ministerio Públiko tambe ta respetá nos papiamentu, anto e riba tin ku yam'é e kaso Tulp, pasobra ta e flor di Hulanda. Ruman, Ella por ta ku hefo di e dikshonario di Jossy. P'esei mes, pero Jossy su dikshonario no ta dikshonario di Aruba, esei ta dikshonario di Jossy mes. Esun di Aruba ta esun aprobá pa gobièrnu i parlamento di Aruba na aña 2007, e buki blou. I en bo ta bai riba papiamento dòt away slash buska, bo ta skibi tulipan, bo ta bai nada, bo ta skibi tulp, bo ta bai. Pero Marco, mientrastanto tin un. Tulp di menos na Hulanda. Mañan ta un dia ku ta hopi flor, mi sa si den nan tin tulp, pero ta hopi flor ta bai skeiru mañan dia di San Valentin. Mañan ta di parti flor, pero OM. Awe tin un hende ku lo no ta bai entrega su tulipan na su pareha. E ta hañ'é den sèl number kuatro na Shaba. Pero konta mi, Marco, ki ta pasando di banda? Danki Patrick Speed pa e pase. Asina mes ta un or y 27 PM y nos ta pafó aki di Lanza Sharge pendiente. So ya caba nos a comprende for di basta rato caba cu tin tumando lugar e locual ta investigacion di e caso Tulipan. Y naturalmente nos ta pendiente pa wak ora cu señor Minister Guilfred Besaril sali pa nos wak su prome. reaccion, declaracion, pasobra naturalmente nos ta pendiente pa haya sa esey. Y naturalmente wanneer bo ta menciona Speed, ma bin cu mi holoshi aki nan, mi holoshi pa asina aki si ta conta cuanto ora aki, Brian ta campeon den esaki, Brian gusta masha hopi holoshi pasobra ta conta cuanto ora el a keda para aki fo. Sin embargo Speed mi ta wak ey tras un un baño no, un baño locual ta un porta potty of como ke yam'e, un como yam'e koe e portable toilet mane nos colega Ala a menciona den parada di San Nicolas. Y mi a bin cu mi papel aki paso por si acaso tin hende cu tin mester haci uso di dje Speed nan tin papel aki pa mi fia nan pasobra mi no ta sigur cu e a resta papel despues di e parada di carnaval dus nos ta pendiente aki pa haya sa si e ta necesario pasobra sigur e kinan costa hopi cayente y no ta e solo so sino tambe locual ta wordo pisa paden tras di e portanan ey ay na de la Real na Landsrecherche aki y pendiente pa wak kico ta bay ta e Declaracion, si tin algun di señor Guilford Besaril ora e sali pasobra manera nos tur sa, kisas ta bon pa boso repasa e lista di cosnan cu e homber a swipe cu e carchi di fondonan publico na Aruba Huis, pasobra ta un lista masha amplio mes cu conan cu a wordo, ya cu por bisa fondonan publico cu a wordo malversa. Maro na bin e trailer caba. Hopi fastioso. Na bin cu un trailer, si. Sí, trailer. Na bin, na bin piki e baño. Ah, ja. Na ta bai ke baño. Na ta bai hib'é un otro caminda, pasobra tin otro hende tambe ta cana spantá. Tin mas hende ta cana spantá di Merca. Cerro Blanco? Sí, tin mas hende ta cana spantá y. Ah, Sabaneta segun. Sabaneta. Lansi Sherso ta druk bezig den dien aki ke men e ta kere Marco den dien aki bo ta bai ta druk. Wanta un rol di papel den bo auto pasobra bo no sa ki ora bo tin ku sak'é fia ken ku ta pasobra. E ko ta kayente. Bo a mira abogado Doris Kenwood kaba of no, Sharine? Patrick, No. Mi no a mira e presencia abogado Doris Kenwood. Nos a tuma nota si cu su telefon ta paga. Nos ta harpa no cu kisas nan lo a bahea aki pa asina aki e tambe ta parti di locual ta e parti di locual ta interrogacion. Interrogacion hopi bia ta Cuminsa mainta y ta bay te anochi laat, oral hopi bia trempan trempan y si bo no kier declara nan ta hinca bo den un di e cambernan friu y den, so nan ta pone bo di recapacita wak si bo ke bisa nan algo, si no nan ta laga bo ey te ban di ocho or nuebe or di nochi ora nan ta bin busca bo hiba bo un di e wardanan di polis, si naturalmente esey ta locual na final ta bay tuma lugar, pero esey ta e procedura un poco, nos por corda si Patrick den pasado. Ministernan ku no a wòrdu interogá aki a wòrdu interogá na otro kamindanan pasobra nan ta tin miedu di seguridat nashonal den kaso ei pues ku si tin un manifestashon pafó di Landsrecherche ku e ora ei manera bo por mira e gebou aki ke segun mi un piedra mei ta basha glas nan ei dus masha masha sigur e gebou ei no ta i naturalmente nan a tene pa asina aki hasi el e otro kaminda dus si den kaso aki di Besaril No ta kere nan ta sinti ku e edifisio ta bou menasa ku algu asina aki por tuma lugar. Pero Patrick, un ratu pasá tambe bo ta menshoná, no, Spi tambe, señor Dowers a reakshoná, no, señor Arthur Dowers ta un di e promé parlamentarnan ku a sali afó i reakshoná riba lokual ta e detenshon di señor Besaril i naturalmente e ta liga e storia kompleto na lokual ta minister presidente. Pasobra no kòrda no ku volmachtige minister ta un minister ku tin e volmacht di e minister president mes. Korekto. Dus juist pa bo sa e ora ei ku minister plenipotensiario ta aktua den nòmber di Evelyn Wever-Croes. Ruman, bo ègt ta kere ku e hòmber tin e item kla kaba? Dje ora e ta skuchá bo papia e no a pone. Ke men laga mi sigui papia ku bo rato miéntras ke ta bai busk'é. Pero si bo tin e kla, bo tin ku pone pa mi wak e ta kla. Anto e ora nos ta hete di bia. Pasobra bo no pone, e ora nos no sa. I Marco ta gata vanuit ke ta kla. Dale nomás, sí. Dale nomás. Ta tin quorum y pa comende tin quorum si por fin pa a detene señor Besaril. Laat mi pone hopi cla cu mi no ta di hube lo cu a detene señor Besaril. Pa mi loke ta importante ta cu e proceso di husticia ta cana su caminda. Na momento cu nos a pidi si tin investigacion contra di señor Besaril ta pa nos a bini cu claridad Kiko ta e posicion di señor Evelyn Wever Croes cu a crea duda continuamente den henter e proceso di di investigacion di Besaril cu e no lo ta dispuesto pa duna aangifte, cu e investigacion no ta contra Besaril, cu no a duna aangifte contra Besaril pasobra tin otro hende y awe ta resulta cu tog a yega cerca Besaril. Pakico? Pasobra cu tabata hopi hopi cla y señora Wever Croes tin cu duna explicacion. Te awe cu señor Besaril ta worde deteni nos no hay rapport di CAD den nos man. A duna un splikashon nos no a rapòrt, number un. I number dos, tabata kla pa señora Evelyn Wever Croes fei day one. Fei day one nan a bisa señora Evelyn Wever Croes ku Besaril ta hasiendo kos robes. Tres aña despues ku Becerril ta echando baina, nan manda un karta bisa señora Evelyn Wever Croes rekonfirmando, Señora, e mener aki tin tres aña ta hasiendo kon robes. No por ta posibel ku abo ta esun responsabel pa Becerril i bo no sa. No por ta posibel ku tur hende ta bisa ku e hòmber aki ta hasi kon robes, bo no atende. No ta posibel ku tur hende ta denunsiá loke Becerril ta hasi i abo no a wak. Mi konklushon ta ku e señora aki ta parti di loke a pasa na Arubahuis i ta p'esei el a tap'é. Ora ku bo a haña e e señal, e karta hopi duidelijk ku el a leak den media, ainda bo a laga Becerril kore kampaña. Nan ta bisa bo tende señora, e ta un liability pa bo pone Becerril bèk riba lista pa bo hasié minister. Bo a bolbe hasi Becerril minister pasobra ku bo mes ta bisa bo tabata bezig na e momento ku nan ta hasi investigashon pa bo wak kon bo por tapa, kon bo por drecha i na kaminda. Bo a manda no e outoridatnan hudisial pa hasi investigashon na kuminsamentu, bo a manda un komishon di ámtenar pa bai yuda bo tapa kos, pero lógikamente ora e komishon e komishon aki mira ku tene ki tin kos kastigá pa tuma lugá aki mi bo tapa, pasobra si mi tapa pa Evelyn ta mi ta bai sera. Anto e ora ei e kos a e bòmba a rementá manera rementá. Lamentablemente esaki ta ora ku bo ta bini den gobièrnu, bo ta buska moda di akusá tur hende, bo ta pua lanta falso testimonio kontra tur hende, bo ta paga miyones di saki pueblo, kita plaka di remedi, kita hisa schoolgeld, tur e abusnan ku bo hasi pa bo paga miyones pa bo sera bo kontrinkante politiko, mientras bou di bo responsabilidat bo ta laga nan hasi i destim nan taña ta bon. Ora ku e mener aki bia bin Ruba, bin Georgia riba plaka di pueblo, abo mester akord'é ken bo ta sa kiko ta hasi. Ora ku e mener aki ta huur auto aki riba na grandi ku riba plaka di pueblo, abo mester sa kiko ta hasi. Ke men Evelyn Wever Croes ta e momento pa despues ku bo a gaba tanto ku abo ta e esun di mas integro di mundu, pa momento ku bo a lanta komishonnan di integridat, minister di integridat komo smoke screens, sorry, pa tapa loke bo tabata hasi, mi ta kere awor aki mester ta duidelijk pa bo ku e momento a yega pa bo saka bo konklushon. E momento a yega pa bo akseptá ku abo ta e rector magnificus di Universidat di Korupshon i e momento a yega pa bo bisa pueblo bo sa despensa, mi ta entregá mi retiro na gobernador, mi ta buska algu otro di hasi pasobra en todo kaso loke ku mi a purba gaña boso ta saliendo na kla awor aki ku nada di esaki ta kuadra. Esei pues ta e señor Arthur Dowers, miembro di parlamento pa partido avp. E ta e prome persona pa reacciona Marco riba e asunto aki di e detencion di Guilfred Besaril. Guilfred Besaril a sirbi como minister plenipotenciario den gabinete Wever Croes uno y parcialmente dos te ora cu e ora e cay bira hopi hopi hot. Nos ta piano di cona di 2017. 2018 OM ta skibi pa 2021. Tres aña e homber a malversá promé ku nan por a gar'é. Tres aña. Anto despues ku nan gar'é a dura tres aña pa e kaso bin dilanti. Come on! Speed a hòrta un potlood mañan, otro mañan ta será kaba. Patrick a hòrta un pen den Van Dorp, aki dos dia mi ta será. Tres aña pa e homber por yega na hustisia. Anto den e proseso, den e proseso, nan a bai hasi un deal kuné. Nan a bai hasi un deal kuné, bis'é, no, pag'é bèk. Ami no a tende nunka mas, nunka dje koi. E a bai hasi deal. E kere bai hasi deal pa skapa, pa skapa su peyeho. Bo bo ta bai haña, bo ta pag'é bèk, sí, pero no den un deal na Ministerio Públiko. Anto e mes a buska mustra di su banda pa bai paga bèk. Pero Asina e gobièrnu. kere ku e kos lo a paga e kandela. Pero gobièrnu kere fix e speed. Pasobra si bo skucha bon e kaso di Glenn Lin, Glenn Lin ta den e kaso di Besaril. Bo sa. Sospechoso. Sospechoso. E ta e ta direktor. Anto si e no direktor, si e no sospechoso, bo ta bira duna e hòmber un vùt. No por. Anto No despues por. duna un deal. Nan a fix e. No, bo fix, bo fix e hòmber, no bo fix un sospechoso. Kaminda bo sa, manera nan ta bisa, bo ta draag kennis ku e guy ki posiblemente a kometé akto ilegal. Tin hende drechi ta pidi vùt, nan ta haya. Hende drechi ke un vùt, gobièrnu ta ninga nan. Pero si bo ta den e inner circle di mep, nan ta regl'é mesora pa bo. Pero Marco, ki ora bo ta expect, di bo experiencia, ki ora bo ta expect Becerril ta bin afó? Bon, mi ta kere Speed Patrick e ta bai ta sigur pa shete or, kisas tiki mas por ta seis or, seis or shete or, bo mes sa no tin mucho placa pa overtime tampoco no, y manera bo sa the clock is ticking no, keto bai aki na Landsrecherche, no lubida Speed Patrick cu a fix tambe señor Becerril pa haña un overbruggingstoelage no. Entonces ora cu el tuma su retiro ta tin derecho riba esey y a keda rek tempo manera cakiña y esey ta hopi biaha lo cu nos a cuestiona Minister President Wever Croes den varios ocasion. Sea ta na sede di mep mes of durante un rueda di prensa na gobierno of hasta pafo di locual tabata ser ultimo tempo aki na Camara di Comercio mes, nos a keda menciona esaki y e ta keda bisa ya e no ke perhudica e investigacion, ya e no por bisa tur cos, pero e tempo si bo pone tur cos riba un timeline ta hopi y esey pues naturalmente ta pone bo pensa ta kico ta kico e trato preferencial cu husticia a handle e Señor Becerril cu un glove di felpa, esey cos cu nos no mester wak. Y awe ta tin hopi pregunta, unda a detene señor Becerril? Na su cas o na un lugar di koffie? Unda, unda, unda? Na gym? Pasobra nos nos por a ripara tambe cu e ta basta activo na gym pa asina aki drecha e figura. Y pues tur e preguntanan aki sigur nos tin pa bay scucha aki rato mas y wak si nos haya contesta for di e abogado di señor Guilford Becerril. Pero Patrick, ami ta kere cu nan warda. Te ora ku e sali, pa asina aki nos haña sigur e promé imágennan di señor Guilford Becerril aki na Landsrecherche. Roman, bai suave, pasobra mi skop a bisa ku e minister Duzi Duzi no tin plaka pa paga overtime na Landsrecherche. Ke men, akinan tambe nos tin e Angelique Duzi Duzi no tin tanto plaka pa paga overtime pa warda Becerril. No, no, no. No, ta ok, ta bai. No, no, e tin plaka. Speed ke men pa Becerril dal bai, ruman. No, no, nan tin plaka pa kono. Ke men laga nos keda pendiente paso pueblo ke mira si ora e sali no. Paso mes kok a pone Benny, a pone Paul Croes, a pone Otmar Oduber, a pone tur Glenn Lin, tur ku a kai sera. E gai ultimo ki ta kita Maduro ta ta Koolman, esun di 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 coordinador di minister Chris Romero, Eumar Koolman. A pone tur, awel e ora mester pone Besaril tambe. Ora nos ke wak e mep, e hendenan di mep tin batimento di man awe, unda Facebook ta? Dikon boso no ta aktivo? Aktivo, aktivo! Amo, sali, sali! E komunikado nan, no gusta sali ainda. Kokolishi, ki ora press release di Shine Lily ta sali pa kuestioná? Tur, tur, tur. Sali awor, pasobra ora ku ta otro partido. Di bia bos ta sali. Awor ki ku boso ministro será pa korupshon, ki ora mep ta bin afos duna kara? Evelyn Wever Croes, ki ora bo ta duna un statement bisa, Wel shona, mi ta lamentá ku den mi gobièrnu Croes, Wever Croes un, no un, dos minister di mi ta sospechoso di hustisia, ta ta ocho minister mi tin, no tres. Otmar Oduber ta sospechoso, ta bou Wever Croes unu. E hòmber ki Chris Romero ta sospechoso ta Wever Croes unu. Besaril su mafiamentu òf e sospecho di iregularidat, segun N. Angel a informá nos, di 2018 pa 2021. Ke men di ocho minister den gabinete Wever Croes unu, tres di nan ta sospechoso kaba. Mi sa si ta bin mas. Tres ta sospechoso kaba. Ke men di ocho, tres. Hermano, ta di unda sali? Tempo di avp Paul Croes ainda den problema. Un ministro. Y despues cu a baha, awor ki nan a bay cu Benny, pasobra el a cumpra pasashi cu placa di di placa di su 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 fundacion politico. El a haña un castigo p'e. Ainda ta den hoger beroep, pasobra e no ta haña esey husto. Y esey ta huesnan, tres hues di Corsou. Nada te ber cu gobernacion. Nada te ber cu gobernacion, no. Abo tres homber di bo. Liña recta di Liña asunto di recto gobernacion. Pa motibo di gobernacion ta sospechoso. Ki con bin bo tey ainda, señora Evelyn Wever Croes? E pidi mi ta comprende. Ba laga bo gobierno cay bia pasa paso di partido por Alan Howell, segun bo of segun e e e denuncia, lo a mishi cu placa di parlamento di fractiegeld. Alan Howell, no abo, no mep, sino den por. Anto abo a baha bo gobierno abou, paso tin problema den por. Awor bou bo gobierno esaki ta pasa. Awor minister Ursel Arends, abo ta man crusa? Abo ta ministro di integridad ruman. Abo a bisa cu bo mester ta integro hasta ora e luz di faro no ta riba bo. Bo ta bo ta casa cu un partido cu di ocho di cinco ministro cu e partido ta tin, di seis perdon, paso no cinco, paso Otmar ta tin dos, Otmar y Andin y Reta tin un. Ke men di ocho, di sinku par, Un, di dos, sinku, kuater. sinku ministro ku mep ta tin, dos ta sospechoso. Dos ta sospechoso di sinku i un di partido por ta sospechoso, Otmar Oduber. Ke men, hermano, kon bin bo ta kasá hende nan? Si wie zwijgt, Ursula, laga mi siña bo un kos, segun mi mi ta mas bieu ku bo, mi no ta sigur, pero laga mi siña bo un kos, kampion. Juffrouw Benita Ras a siña nos tambe den Nederlands na La Salle University. Wie zwijgt, stemt toe. Bo silencio, Ursula Arends ta bisa hopi ku aunke ku tabata entrega keho kontra Chris Romero si ku basi masha bon, pasobra si bo ta mira irregularidad, si bo ta mira tin hende riba payroll, tin contract firma ku no ta bon. Bo a hasi lo korekto. Pero ora bo a entregá keho ei, bo no a ripará ku bo ta kasá ku un gobièrnu korupto? Paso ta un kos sistemátiko ta tumando lugá den mep. Tin un eks ministro di mep ku tin dos kontrakt ku gobièrnu. Dos ministro a tum'é komo koordinador. Ke men, nan a kohe e eks ministro ku ta un penshonado ku ta kobra penshun di minister kaba, nan a parti su kurpa den dos. Sinta den tres, pasobra segun mi e ta miembro den board di utilities tambe, of ta RDA. Ke men un pida ta traha pa men AZ, un pida ta traha pa ministro di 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 kul di di ke men naturalesa, medio ambiente, e tempo ya Chris Romero, un pida ta traha tambe pa RDA. Hermano, bo ta komprende ki mi ke men? Awor bo ta bai trae un hende so, pero ta un, loke mi ke splika bo Minister Arends, ta un hasi e ta. Di mep i abo ta kasá ku nan i bo tei ketu bai. Wie zwijgt stemt toe. Ora bo papia di mi gobièrnu, esaki ta nos gobièrnu. Ku nos a vota p'e òf no, e ta nos gobièrnu. Ta un tin. Ta un gobièrnu tin. A nos tur ta forma parti di dje i nos tur ta kulpabel di dje i nos tur ta sinti nos mes bèrgonsá awe ku un ministro di nos gobièrnu ta detení. Bo sa kon Kòrsou ta wak nos, bo sa kon Boneiru ta hari nos, bo sa kon Hulanda ta bisa, oh. Hòmber ka sinta den Rijksministerraad. Un gai ka sinta ban di Rutte. Ta in de bak. Den Rijksministerraad awe ta será. Awe ta detení pa Landsrecherche pa motibu di investigashon riba korupshon i integridat. Ainda gobièrnu ta ei. Na Hulanda nan gara un ministro burachi of un ministro ku serbes den man trae stuur, e ta hañ'é ta tuma su retiro. Na Aruba no, nan ta haña manera promoshon, manera ah no leuk, no nan gara mi, si ya, ya bo di hasi, na kultura, altura ta nos kultura, ah bunita, bunita. Ke men, pa nos rekapitulá Marco, mi ta kere na e parti final aki, e ta un, mientras ku di un banda pa nos, pa bintikuater ora, e ta un notisia, klaro, nan detené un eks minister, ta un notisia ku ta akapará atenshon, pero komo rubiano e ta un bèrgwensa. E ta bisa nos di e nivel di polítika ku nos tin na Aruba, e nivel di e partidonan polítiko ku nos tin i e nivel di sinbèrgwensa. Ku hopi di e politikonan a bira ku zonder enige vorm van berouwheid, zonder berouw, awor ki nan ta hasi, mi ke men, fe ora ku abo bai kome ku bo kasá, pasobra bo kasá hasi aña, bo hasi un fiesta den restaurant, bo a saka credit card di Land Aruba paga. Mi ke men, fe ora, anto bo kita pret Marco, m'a papia ku varios ministro aktual den gobierno aki, i Speed Kume a papia ku varios ministro den pasado den gobierno di avp, Tur ta bisa nos ku nan nunka tabatin un credit card di Land Aruba. Ami no sa kiko a pasa den kabes di Financiën pa duna Besaril un credit card of un debit card di Land Aruba. Den pasado, Niun no tin. segun ex minister, ta tin un minister ku a bin ku credit card. Of ku a kera tantu a ke pa nan tur haya un credit card. Esei tabata Otmar a boga p'e. Na pare. Nan no a honr'é. Nan no a Na pare. Na pare koe. No, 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 no. Lo mai koe. Loke den bida real abo ta swipe ku bo karchi, bo ta bin Aruba, bo ta deklar'é. Kuandu ta pasa den ministerat, no? Por ehempel, bo ta deklar'é, anto ministerat ta bai di akuerdo, financiën ta ta keer uit e plaka bèk. Pero abo ta schiet ervoor. Òf bo ta bisa den ministerat, Tende, ami ministro Marco Espinosa, mi ta bayendo Hulanda pa un dienstreis di dies dia, ta kuatrocientos i sinkuenta dòler pa dia, òf ta kuatrocientos i sinkuenta euro si bo ta bai Hulanda, nan ta na bo kuater mil sinkushen euro promé bo bai. Anto si bo mester rèk e ko un par di dia mas, bo mes ta skit ervoor, ora bo yega Aruba, finansa ta transfer e plaka pa bo. I bo bai kome afó ku Patrick ku Speed, bo ta pone riba kuenta di gobièrnu, bo ta pag'é ku bo credit card, ku bo karchi, Ora bo ta yega bo ta bai finansa bisa boso kiko bo bai kome ke dos gainan aki anto pa nan papia nechi di mi ma treat Speed un Kentucky anto Patrick un McDonald's anto pag'é oke ta bon asina ku ta bai nan ta pag'é pero esaki no e ta tin Un bram ladash. Un bram ladash esaki ta tin e karchi di gobièrnu e uniko minister ku krai e kart Besaril anto e koko ta pasa den bo kabes pa bo us'é mi mi splika boso un koko ku ta bai kiden no. Kompania no paga pa kome bebe esei nos kinan. Anto kinan nan tin un sekreto pasobra akinan nan ta buska un manera pa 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 omzeil e lei. Bo ta komprende? Anto e ora bo sa manera Speed ta sali su so, a ta yama, Ey Pedro bo ta pasa un rato? Pasobra e ora ta bisa no, no ta mi so, ta nos nos tur. Mark bo ta ey? Of Mark ta sali ta yama mi, Ey Pedro bo ta bin un rato? Of of ami ta sali mi ta bisa, Ey Mark, mi tin un koe papia ku bo. So e ora el a bira un koe trabou. Pero esaki no, Besaril a bai ku su kasá, ku famia. El a gosa, el a bebe biña, el a hocha. Nan, Mane Vale Cruz ta bisa, nan a pasa bon. Anto na final pueblo a paga. Anto e idea so ku bo tin pa bo hasi e koi ta bisa mi ku bo bo falta un schroef den bo Pascal, kabes. e mas tristu, nan el a bisa ku el a bai kome ku sierto hendenan importante etcetera, e no ke bisa ta ken nan ta. Sí, ta Anto sekreto. ora nan a bai riba Facebook e fecha ei, nan a bin haya e sintá ku su famia ta kome. I nan a saka e portret di Nan e ke sefe. kasá ku e famia na Nan restaurant A, sefe. restaurant A, nan a wak e e credit card voucher ta restaurant A, anto e guy di C ta dice, Gomi, mi sin famia polis, paso El a pone één plus één es twee. Anto na ora, anto el a amo kore bai kita nan. El a bai kit'é, el a, el a Ya ta lat baha e kaba. post, pero ya ta lat kaba. Ya CD a save e ya ko na kaba. save. Na share, nan ta bisa. Ante ori nan a traha su cookie p'e. Na share ku OM. Pero anyhow. Pero Marco, danki pa bo bo intervencion un rato Bai y sigui wak un bakobo bo y ayer. y mi ta spera ku ken ku ta zorg pa bo haña poko Powerade pa bo bebi nan algo di kome. Paso segun mi, mane bo tambe ta bisa, segun mi e e interrogacion ta bai dura un un tiki Eso, largo. eso ba pa largo. Eso ba pa largo, amigo. Pero mientras tanto, shownan, mañan, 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 mañan ta djaranson di shinishi. Bo tin ku bai kampion bai buska bo piská, paso mañan, entrante mañan, kuaresma ta kuminsá. Mañan kuaresma ta kuminsá kuarenta dia di reflekshon pa prepará pa paso grandi. Ke men, i bo tin ku bai buska bo piská, paso temporada aki ta piská bo ta kome. Anto, e ora ei. Pone pa mi, hermano, prome ku mi kabi lesa. Si? No, mi ta warda bo, no? Mi ta warda bo, pasobra mi ta warda bo. Ok. Djaranson di shinishi. E aña aki ta dieskuater di febrüari i lo tin Santo Sakrifisio di Misa pa ocho or di mainta i shete or di anochi, komienso di Kuaresma. Un tempu pa meditá. Ta e tempu di apstenensia. No ta kome karni. Yuna i orashon. Nos ta haya kuarenta dia pa pone nos mes bida na prueba. Nos ta bai den un desierto i laga Dios papia ku nos den nos kurason. Anto mi ta manda un lista kinan pa boso tambe, kaminda bo por tuma shinishi. E otro ruman ta duna krus di shinishi na e siguiente orarionan i parokianan na Aruba dia dieskuater di febrüari. Na Tanki Leiden, na parokia Papa Juan Pablo, Seis or di mei dja tardi. Noord, seis or di mei di mainta, ocho or di mainta, dies or di mainta pa skolnan i adulto ku ke bini. Misa na ingles diesunor i seis or di mei di tardi. Oranjestad, shete or di mainta, ocho or di mainta, liturgia di palabra i partimen di shinishi pa skolnan. Shete or di anochi tambe. Dakota, bo por pasa buska bo shinishi ocho or di mainta i shete or di anochi. Na Paradera, seis or di mainta i shete or di anochi. Awo ta bin. Santa Cruz, semper, Pastor Jairo Maduro ta duna sinku or di madrugá. Ke men sinku or di mardugá i shete or di anochi. Un biaha mi a bai paro na misi Brazil, mi a bai nan, Pastor Jairo ta tei, el a yama mi dilanti komo e promé persona ku bin tuma krus. Hesus. E, p'esei awe mi ta un santo. Sinku or di mardugá na Santa Cruz i shete or di anochi. Na Brazil, ocho or di mainta i seis or djatardi. Sabaneta, sinku or di mardugá, Skol Sagrado Corazon di Hesus, Ocho di mainta, Cas Marie, nuebe di mei, Maristella, dies or di mainta, Skol Santa Famia y Fielnan di Po Chikito, dies honor. Maritza! A teki pa bo, Skol Santa Famia y Fielnan di Po Chikito, dies honor. Y shetor di anochi. Ta pa Maritza bai tum'é. Maritza, si si kale kos, e krus no yega, bo ta pidi nan. Bo ta hinka bo kabes kompleto den e Den e pòchi. den e pòchi. San Nicolas, sinku or di mardugá i seis or di atardi. Ke men, esaki ta e lista kompleto pa loke ta e partimentu di shinishi. Mañan ku kuaresma ta kuminsá i asina ta ku i djabièrnè, tur djabièrnè, mañan entrando di djaranson di shinishi i tur djabièrnè te bièrnè santu bo tin ku kome piská i ta bini skarsedat di piská. Esei ta semper. P'e temporada aki, esaki ta un, esaki ta bo ta skibié ku ta bai tin un temporada di skarsedat di piská, lamá ta malu, bientu ta haltu, skarsedat di piská ta kuminsá i i i pero na kampion tin danki Dios ainda, bai buska bo piská pa bo saboriá mañan i djabièrnè tambe di kuaresma. Bai buska di bo. Nos no kaba ainda, nos tin mas pa bai tene. Nos tin mas pa bai pasobra awe ta djamars, nos tin ku kumpli, nos tin ku kubri e dia djayera tambe. Ke men, nos ta bai te kuatorsi porque si nos no haya hamber paske. Pero mientras tanto, shownan, DJ Adoni, tres, tres di mart e ta na Aruba. Ticketnan obtenibel Citgo Boulevard, Citgo Essoville. DJ Adoni, Hawaiian Party e ta bai rementa the venue. Bai buska bo ticket awor paso awor si e kachi tei. Ni hende bai usa kachi e ta tei ainda pero awor si e ticket tei di DJ Adoni su Hawaiian Party den the the venue dia tres di mart e ta bai ta. E tentnan tabata un lokura tentnan tabata sold out pa loke ta hür. Anto mi kier a bisa bo. ku bo tin un kusa prepará for djawor i kaba pa diesocho di mart ku ta bai tin tin aktividat tambe. Ta bai tin tambe segun mi Aruba Doet ki dia ta? Bo tin bista? No. Tin un bista rato pa mi. Aruba Doet tambe ta bai tei ke men tur hende pa kuminsá reservá nan tent for awor aki kaba promé ku e atrobe e tentnan ta full gehuur. Ante ora ei bo ta yama shete 38. Dje sinku i dje seis di mart. No e promé ku ko? Dje sinku i dje seis di mart. Shete 38 dieskuater dieskuater. Shete tres ocho dieskuater dieskuater ta e number di telefon. Anto bo ta haya bo tènten di karnaval. Karnaval pa esun nan mes ku di karnaval bo ta haye tambe pa bo diesshete di mart selebrashon. Smart System Security ta warda bo. Pasobra nan ta kla pa kuida bo. Seguridat garantisá den man di Smart System Security. Yama nan awe 588 4259. Fire and Flames, tremendo restaurant. Amo, dushi kuminda, ta lungo i bebe tambe. I nan e ta keda riba Kaya Harmonia, 213 meter pabou di Taco Bell Sasaki. Bai bishita nan. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Bo ta buskando un loan? Awel Island Finance ta warda bo. Pa asina abo haya bo loan i kumpra loke bo mester. Den karnaval nan a yuda hopi hende. Oxi Plus na Hulanda nan tine pa bo. Si, bai riba oxyplus.nl voor degenen die in Nederland wonen. Heb je problemen met bloedsuikerspiegel? Wel, esaki t'e. Bai riba oxyplus.nl i bo por haya di bo. Faya bo haya! Faya bo haya! Ta dia dos di mart. Faya bo haya number diesdos. Tairanan lo drai te rebentá. I esei ta ku Faya bo haya number diesdos na Palo Marga dia dos di mart. Nos a prepará bo pasobra E ticketnan aki ta, e lugar aki ta, e hendenan aki ta kampion den yena Palo Marga. Grandi i chikito. Sinku el de muchanan ta paga. 35 pa hende grandi. Prepara bo, esei ta faya bo haya. Anto bo a wak e e e K Plus wagon nobo di Kooyman? Awel, nan tine pa bo. Nan tin tambe pa bo e foldernan a keda kla. I nan ta bende bo plywood i hopi kos mas. Esei ta kooiman ku ta habri shetor. Shetor kooiman ta habri shownan. Asina ta bai bishita nan. Fo'i mainta kaba pa tur bo materialnan di konstrukshon, tur loke bo mester pa kas, etc. Bai kooiman bai bishita nan un rato. Surinam Airways ta hiba bo for di Aruba pa Miami. For di Aruba, fo'i Kòrsou pa Miami. Aruba, Paramaribo, Paramaribo, Amsterdam. Esei ta Surinam Airways. Nos ta bai Georgetown tambe. Bai bishita of bai riba bishita nan website www.flyslm.com i buska bo ticket of bai na bo agensia di biahe preferí. Kòrda tambe riba Fun Miles, mas miembro on board di e barco cu yama Fun Miles. Leon Sons ta on, algun pump di gasolin y bo mes sa, Fun Miles ta completo. Haci y Fun Miles ta cla pa atende cu bo, asina ta Fun Miles ta cla pa abo tambe acumula bo puntonan. Manera bo bay Leon Sons bo ta duna nan bo kaartje Fun Miles y nan ta swipe y bo ta acumula punto. I kesei bo ta paga bek tambe. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto. Bo ke servisio di Primito? Bo tin problema ku kakalaka, furminga, raton, chaka? 588 4000 i nan ta yuda bo. Gloria, e lugá ku bina bo tin ku bai bishitá. Bishitá Gloria awe. Bishitá Gloria awe pa bo wak movies. Tambe kòrda ariba PF Chang. Tambe bo por saboriá un bon kuminda na Olive Garden. Ey, mainta bo ta yega einan, bo no tin problema nene. Pasobra bo ta haya bo kòfi di Starbucks, bo ta haya bo te, bo ta saboriá tambe algu di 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 kome, nan tine pa bo. Bo por sinti nan ku bo laptop tin wifi, bo laga hende bin topa bo, ban topa na Gloria, bo ta sinti nan, mientras bo ta traha bo ta invitá un hende bin topa bo pa un meeting. Tur esei, un rato dushi, un rato ameno tambe, bo por yama nan bin topa bo. Ban topa na Gloria, ban pasa dushi na Gloria. I nan tin un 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 supermarket of un mini market einan ku kosnan di kalidat. Nos tin ku chek e video Pascal. Sí. Un kos nechi, konan ku bo por regala un hende si bo ke, etcetera. Esei ta na Gloria ta e ta situá. Aruba Dental Solution ta den un kampaña pisá di Valentine's Day pa bo duna bo mes e sonrisa. Diseñá bo sonrisa ku Dental Solution. E ta keda na Piedra Plat, 585 32 55. Bo por hasi implante, bo por hasi bo djentenan blanko i hopi kos mas nos por hasi pa bo ku Dental Solution. Kòrda tambe riba Airtec. Si bo ta buskando un airco nobo, bai Airtec pasobra nan tin awor aki e Valentine's Sale. Boreal, Daizuki, tur e airco bonnan aki Airtec tin pa bo i nan ta deliver tambe. 583 9944 i bo ta paga ora ku e airco yega. Apex ta na Barcadera. Nan tin cement pa bo, nan tin pavers, klinkers y hopi cos mas na Apex y nos ta deliver pa bo haci bo trabounan di construccion. Wine and Dine ta cla pa bo. Wine and Dine ta cla cu su restaurantnan pa asina Valentine's Day bo ta completo completo. Esey ta cu Valentine's Day bo ta completo. Ku e restaurantnan di Wine and Dine, Que Pasa, Surfside Beach Bar, Café de Plaza, Fishes and More, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, Nos Club na riba Hadicurari, bin come dushi ariba e dia special di amistad y amor cu ta Valentine's Day mañan. Island Finance, a ta un otro anuncio importante di Island Finance pa abo aki. Island Finance, abo ta un cliente di Island Finance, nan tin noticia pa bo, nan tin noticia pa bo. Abo por gana shen dollar, ok, ora cu bo referi na un amigo di bo of colega di trabou cu por bira un cliente. Di Island Finance, ke men si abo ta duna nan un referencia di un clien un colega di bo of un amistad di bo y nan ta bira un cliente di Island Finance, bo ta haya shen dollar den un programa special cu nan tin. Ke men mas amigo bo trece na Island Finance pa un fiansa, mas placa bo ta haya. Cada un ta shen dollar bo ta haya. Islandfinancearuba punt com. y bo por cuminsa awe mes. P'esey mes, islandfinancearuba dot com y bo ta haya, bo por duna tur informacionnan. Asina ta, no lubida. Post Aruba NV ta warda riba bo pa duna bo compania, bo empresa e servicio corporativo 592 0804. Yama nan awe mes y tambe haci uso di e servicio di e-post. Blossoms ta keda na South Beach. Cumindanan dushi Bin sinta come den grupo, 586 3388, nan ta warda bo n'e mesa caminda tur hende ta cushina. Un seis cinco ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco y nan ta bin documenta e accidente. A to Z Roof and Home Restorations ta caminda cu abo por yama pa nan bin drecha bo dak. Si ta dak di cas, dak di negoshi, nos t'ey pa yuda bo. A to Z Roof and Home Restorations, 741 48 10. Nos tin un un code special, un seal special tambe pa da. Atco Heavy Equipment. ta yuda bo pa asina abo por haya yudansa pa servicio di transporta un container di un lugar pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment ta duna e servicio di basha edificio abou, rosa tereno, etc. Etc. Office Systems Aruba ta e kas di sit on desk kaminda bo por kumpra bo stul di ofisina i sinta oranan largo na bo desk sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Tambe nan tin tur kos pa bo ofisina, un tremendo servisio, personal amabel pa atendé bo. Nagico Ambiente, Bira cliente di Nagico. Sigura bo vehiculo y lo no bo keda na pia nunca pasobra e beneficionan cu abo tin como cliente ta hopi. Esey ta cu Nagico. CarQuest ta bende bo tur loke abo mester pa bo service bo auto. Spark plugs. Air filter, fuel filter, oil filter, azeta, bateria, wiper, tapijt y hopi cos mas pa bo auto. Nan ta bende verf pa verf auto, pa supla auto, pa supla boto, taira, nan ta cambi'e, bateria, yega cerca nos, na Carquest, na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch ta caminda bo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Tremendo servicio tambe nan tin pa bo na Fast Ticket and Branch. 583 5353. I kòrda ku nan tin un Inter Island Express kaminda ku nan mesun avion nan ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Eco Gas ta bende bo bo bòter di gas. Si abo mester un bòter di gas chikito, bai na Tanki Flip, despei rotonde bai nort, Tresha meter bo bai kaminda, bo ta haya Eco Gas ku su drive thru. San Nicolas tambe patras di ex planta di refresco bo ta haya Eco Gas drive thru tambe i kla bo ta. Ke men pa bo sa. Asina ta awor ki te ku tres or kampion ta habri bai buska bo biska. Wak durante asina aki nos ta bin ku hopi informashon pa bo pasobra kos ta birando mas kayente kada rato aki den Enfoke. Faya bo aña 12, dia 2 di maart na Palo Marga. Ku karedanan di drag kayentísimo. E bataya di drift tandem na Mamor. Kompetensia al estilo Ay ki emocion! I pa promé bia drag motre sè den lodo. Duna gas pa mi wak bo wona i wak ta Kiko! Kes tu eres? Anto djaweps dia 29 di febrüari e úniko dia di inskripshon, e úniko! Kombiná ku su Car and Bike Show manera semper na Balashi Beer Garden. Djasabra porta ta abri dje sunor pa unor tur kos ranka sa. Entrada únikamente 25 florin adulto i mucha te ku 12 aña sinku florin. Mas di 8000 florin di premio na plaka cash. Manera semper direktamente for di Kòrsou e ruman di Jason G. MC Monty. Ta ken sta bisa si? Destroying Racing bo sa ta ken to? Baba bo tey riba e lugar ruman na ma moshi un bia mas ma. Don't let the baton slip. Oh carnaval is calling Oh chill chill Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up the picking up the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean The soca calling What you drinking? Chill chill Celebrating 70 years of carnival Oh the party calling Oh we like the parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Oh ping like a ping like a aye Chill Drink responsible. When building is your mission, Kooyman. make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. En voor de nieuwsgierigheid een keertje, want ik had uh, toen heel veel last van mijn schouder. En uh, heb ik uh, geprobeerd. En het heb uh, DS gewerkt. Dus tot die dag van vandaag voel ik niks meer. Dus je kan alles doen met je schouder? Alles, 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 alles. alles. Dus OxyPlus, OxyPlus is echt goed? Ja, ja, zo te zien wel hoor. Dus bij mij heb het 100% gewerkt. Dus ik heb helemaal geen last meer. Dus. Je kan alle bewegingen maken? Alle bewegingen. En toen heb ik veel last van mijn arm. Echt veel last. Oké. Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Aha, nos ta bai, nos ta on back, nos ta nos a bisa bo koko kita cayente mane fire and flames hombo. Mane bo mire ora y asina ta bai ta. Anto, shona bo sa, hopi hende bisa nos pero pasobra nos a pas'é caba no. Nos colega un biaha Brian Coleman a traha full full e declaracion cu CAD a trece, CAD no? Si CAD a trece den parlamento, nan a bin duna un presentacion ki tur tabata loke nan a constata cu pa nan ta incorecto cometi cu e credit card dilanti Aruba door di Guilfred Besaril. Ke men tur esey ta cosnan cu nan a trece dilanti y awe paskial hopi hende puntra. Pero atrobe kiko ta loke nan ta akus'é di dje? Awel. Awel, por ta paso awo tur hende di papia, ah nan ta tene Besaril. Pero kiko Besaril a hasi? Kiko ta e akusashon? Nos tur sa ku tin OM ta bisa bo den un vogelvlucht iregularidatnan kometí komo ministro di plenipotensiario entre aña 2018 ku 2021. E ta un frase hopi algemeen, hopi habrí. Pero Pa nos mantené bo bon informá, pa bo sa de ke se trata. Pa ora hende bisa bo un kopo, bisa, Ey, wara, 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 wara. No tene kopo ei. Te saki ta akusashon, nos ta bai pasa pa bo. Esaki ta loke nos a skucha den Enfoke, no di Speed ku Patrick, pero dor di e. Señor Pan, ku ta e direktor di Centrale Accountantsdienst, ma m'a bisa wor ki guy ki hasi un bon trabou. Oyente, oyentenan a bisa nos su tata ta polis, su tata ta polis di Kòrsou a traha na Aruba. Polis Pang, P-A-N-G. Anto esaki ta su yu hòmber ke men den su sanger e tin poko sanger polisial. Awèl el a hasi un tremendo onderzoek, nan ta bisa waterdicht! Kaminda ku Marcel Maduro hañ'é i ter tur loke bo hasi ta kuminsá un onderzoek pasobra e voorwerk sea de sea pa la landsrecherche kaba. Aunke ku Otro hende ta opiná, mi tin ku bisa bo kiko hende ta opiná, esei no kimen ta mi opinion. Otro hende ta opiná ku lo tabata mihó pa laga Landsrecherche di Kòrsou hasi e òndersuk riba Besaril. Dikon? Pasobra Besaril ta resortá direktamente bou di Minister President. Actually, ta bon pa mi bisa bo esaki. Gevolgmachtigd minister, ministro plenipotenciario, no ta reconoci den nos leynan como un minister. E no ta aparece den e lim, e Landsverordening Instelling Ministeries. Dicon? Pasobra e no ta un minister. E ta un ministro apodera. Kiko esei ke men? Na Hulanda, Evelyn Wever-Croes mester ta ei tur ultimo djobièrnè di luna pa e sinta den Rijksministerraad. Den bida real bo no por. Bo no por biaha tur luna bai Hulanda, bai bin, e ta leu, kansansio, efisiensia, etcetera. A disidí ta pone un gevolgmachtigde minister. Kiko esei ta? Esei ta un ministro ku ta representá Evelyn Wever-Croes. Pero dor ku e ta un gevolmacht, gevolgmacht, gevolmachtigde, e ta un persona apoderá. Ta meskos ku abo tin ku bai censo bai buska papel di sinku florin, pero bo no por, bo ta apoderá bo kasá, bo ta apoderá un yu, bo ta apoderá un hende, mester tende. Ami, Patrick, Ronald Paskel ta apoderá Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade pa bai buska mi papel di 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 sinku florin. E ta firm'é, e ta bai ku kopia di mi mi ID, e ta busk'é pa mi. Ke men Besaril ta un apoderá di Evelyn Wever-Croes. Bo a tende ku gevolgmacht de minister sinta de ministerraad? No. E por sinta ku nan invit'é, pero e tin un voto. Bo a tende ku Gefmen mester duna kuenta i rason na parlamento? No. Dikon? Pasobra e no tin un presupuesto, e no ta resultá bou di parlamento. Ke men politikamente Evelyn Wever-Croes ta politikamente 100% responsabel pa tur loke ku Besaril a hasi. Esei no ke men ku Evelyn Wever a mand'é hasié. Esei no ke men ku Evelyn Wever haña parti di e trit den restaurant ku su kasá òf e tambe usa e wig òf e e e. Òf el a keda ku gana. Òf e, bo komo di koran asina. Pero politikamente e ta responsabel. Pasobra ta tin un robo na Demp. Un trahadó hòrta 800 a un miñon florin. Un ta Xiomara Maduro a bis'é hòrt'é en para hòrta kuné. Pero e ta polítikamente responsabel ora e bai Statennan bisa, ey, ke a pasa na Demp? Bon por yama Luann Gomez Pieters. Ta abo komo minister ta polítikamente responsabel na Staten. Bo tin por duna kuenta i rason na Parlamento. Awèl, den kaso di Arubahuis, ta Evelyn. Awor, bo minister president, lider di mep ta envolví indirektamente den un òndersuk. I lokual ku nan ta bisa ta ku tin langs rechercheurs ta kana ku banchi gel di mep den kampaña ku sticker di mep riba nan outo, e ora bo no ta integro, e ora bo no ta neutral. Integro ta un otro palabra pero bo no ta neutral. Ke men ta bai sali algo di e kaso? Hopi hende ta puntra. Mi ta spera ku prokurador general por pone un extra wowo riba e zak aki. Pasobra kòrda bon e kaso aki tin reperkushon politica. Repercusion politico pa nos pais. Pasobra esei ta loke Hulanda ta bezig ma ma critiqué siman pasá caba, dor di usa e sterke arm, usa Ministerio Publico pa caba cu e partidonan politico di mas grandi y bin cu un cambio politico na Aruba. Mi sa si esei ta bon of malo, esei ta pueblo dicidi, pero bo no por usa e sterke arm p'esei. Unless cu bo tin prueba. Den caso di Besaril nan a bin cu un jump up di prueba. Siendo ku den kas di Otmar sinku aña kasi kasi sinku aña ta bai ainda e hòmber bai un situashon pa bai dilanti korte. Esei no ta bon. Di Besaril nan ta bisa ku el a echa baina di 2018 pa 21. Na 22 nan kuminsá papia di Besaril òf na 21 ora ku el a el a baha 22 segun mi ku Adi Thijssen a bira su kai a bira hòt. Nos ta na 24 rumannan. Ta durando muchu tempu, ta dos aña bo por keda sospechoso. Bo por keda sospechoso pa semper, pero esei ta un otro tópiko. Pero pa nos bai bèk, kiko a pasa ku Besaril? Dikon e ta detení awe na Landsrecherche? Esaki ta investigashon hasi kontra dje. Antes esei ta bai terug te ku diesocho duna so. Dus nos no a bai mas bieu ku esei. A wòrdu pagá Divi Village pa un verblijf di 1300 euro. Sigui bai verder no ta tin goedkeuring, no ta tin un dienstreis aan verbonden. Den su vakantieperiode eigenlijk a bin un dienstreis ertussen, so ta tin un bezoek di staatssecretaris dat un beetje ongepland, el a wordo omgezet den un dienstreis. Ora el a wordo omgezet den un dienstreis, dia seis di januari gef men a haña su daggeldvergoeding y verblijfskosten uitbetaald. Pero nos ta wak den e pinpastransactienan cu entre kuater cu nuebe januari el a usa e pinpas. pa kome i pa pagonan na un gas station, mirando ku eigenlik bo a pen pero bo haña un daggeldvergoeding kaba. Dus ta dubbel. Pero nos ta wak den e periodo ei tin pinpas. Pinpas wòrdu usa pa 1250 euro, di kual 130 ta eten, 86 ta superfood, 39 ta e pago na un gas station. Eigenlik tur e etennan. Tur esei ta dubbele betaling pasobra eigenlijk bai un daggeldvergoeding kaba. Naast e daggeldvergoeding un gef men tur otro ministernan tambe tin un representatietoelage ta geniet. Di mei te ku sèptèmber no tin un dienstreisperiode, awor di pen 2427 florin. Gastunan di dinners ku lunchkosten di 2015 te ku 2021 i bo ta wak na aña 2017 bo ta wak e gastunan a subi. Promé tabata 12 mil, 13 mil, despues a bira 22 mil, 27 mil, 26 mil. Nos ta kue e e grootboekrekening akinan, nos ta bai filter riba dje palabra dinner. Anto nos haña resultado helemaal banda links, bo ta wak ku e dinnernan en gaande 2017 en bèrdat a subi gestaag kompará ku e añanan promé. Nos a bai hasi un spot check riba e último dos grefmennan kon nan a gedrag nan mes pa ku ku dinner ku lunch kosten i nos ta wak ku den nan kaso semper tin ta tin stukkennan aanwezig. Invitashon, ku ken la sinta, etc. Etc. Komo reakshon ora nos ta papia ku Gèfmen, e di e no por duna detay informatie over di e lunchesnan, pasobra e tin ku bescherm e persona ku ta ke la papia ku nan òf sinta ku nan onverkort. Nos ta geef aan heel duidelijk ku eigenlijk momento ku bo hasi gebruik di landsgelden, eigenlijk e regel ta heel simpel, bo tin ku leg verantwoording af. Ku dokumentashon. No tin ta plaka di di pueblo ta den sentido bo tin ku leg rekenschap af. M'a menshoná awor nos ta dal den diferente kreditornan straño. Setar tambe ta un di nan. Nos ta wak den vast telefon den faktura tambe bo ta wak ku e gesprekskosten ta varia tur luna. Esei ta nifiká ku tur luna tin ta wòrdu papiá na telefon. Pero Gèfmen ta bin òf gemiddeld dos bia pa aña so. Dus si e ta huz'é pa ora bin kinan, e no tin no ta suppose tin gesprekskosten den e otro lunanan. Tin pago pa postpaid di telefon mobil. Nos ta wak di TV aansluiting, dos di nan ingaande juli dieseis binti 21, meskos ku ta konta pa internet. Awendia unda ku bo bai bo ta haña un simkaart heel eenvoudig kumpra, bo tin ke den bo telefon, bo ta bati ku bo gastunan. Ora bo bin Ruba Largo tin Setar, den kas ki Setar ta ofresé diferente pakete. E ta refera e ta ofresé un prepaid package di 35 gigabyte pa 30 dia pa 99 dòler. Dus ta kono ku bo tin ku overweeg tambe. Hopi hende tin e telefon mobil pa e bereikbaarheid vanuit Aruba buiten kantooruren. Ora nos a puntra eigenlijk ki frekuensia nan ta yama, na ki tijdstip nan ta yama i kua funshonaris nan ta wòrdu yamá. No por a duna niun informashon over esei. Na Aruba Huis tin 23 hende ta traha, mitar di nan tin un mobil ku ta wòrdu bekòstig kompletamente pa land. Ora nos tabatin nan nos a puntra kiko a pasa ku e telefonnan di 2018, yun no wòrdu ingeleverd. E bedoeling ta ta pa personeel por a kumpr'é pa 25 euro. Pero afdeling financiën bisa 25 euro ta mucho abou. Pasobra e marktwaarde di telefonnan enorm, so casi tur telefonnan relativamente caro. Anto dje nan tur cos a keda colga, tur personeel a keda cu di dje y un wordo ingeleverd. Gèfmen locual nos por a saca afo tin minstens tres mobiele telefon den su bezit. A declara huurkosten di auto den un vakantieperiode. A haci pago na ideal betalingen, a upgrade di business class. Zowel Gèfmen komo su echtgenote. VIP gebruik na Schiphol. E hoofdgebruiker pa un VIP ta 350 euro. Si bo ta biaha ku medereiziger bo ta paga 150 i si bo ta reservá laat bo ta paga un last minute fee e por varia di 100 te 250 euro. Nos ta wak ku Gèfmen ta us'é, famianan di Gèfmen tambe bai a biaha ku VIP. Riba gastunan di land. Nos ta wak ora bai vakansies tambe e ta wòrdu usa VIP. Aanschaf meubels pa huurwoning di Gèfmen. E huurwoning ku Gèfmen a huur ta un keuze di dje mes. Verder nos ta wak den 2021 a kumpra meubels atrobe pa 2339 florin. Nan den kasi tur ta baby meubels. Pa nos ta keda un raadsel awor kiko pasa ku e MacBook Pro 12. El a keda seke voormalige Gèfmen, pasobra na Aruba Huis no tin un aktivá i beheer administratie bo wak ta ken a haña kiko, ki ora, etc. Etc. Anto ku met goedkeuring di ministerraad el a bai op zoek na huurwoning. To tambe ku el a roep in technische assistentie DOW i ku DOW ta na altura di e situashon di e ambtswoning. Ta bon pa geef aan ku e ambtswoning na aña 2021, 2012 a wòrdu renobá. groot pa kasi 20 mil doshen sorry doshen mil euro. Ante di e tempo nan ta diverse hefmen a biba djen te ku 2017. Hefmen ta geef aan ku ambtswoning no ta geschikt pa hefmens pero si pa ambtenarennan. E ta geef aan ku kolega ambtswoningennan sorry ta dos tres bia mas grandi ku esun di Aruba. E koleganan ta eigenlijk hou receptie na kas etc etc. Dus vanuit e oogpunt nan hefmen ta geef aan ku Un woning mas grandi lo ta mas apropiá. Geefment mes a voeg huizen toe na e zoeklijst, na e zoeklijst di di kasnan ku tin. I un hende no a reviseer e overeenkomst ei na Arubahuis. Ni e hurista, ni direkteur. I e tabata den veronderstelling ku eigenlijk e overeenkomst ta un aña. Pero na binti binti bin blei ku ta pa kuater aña ta gebonden. Pero a instalá un alarma na e huurwoning tambe. Pa. Kasi 10.000 florin, 10.900 florin. E bedrijf ku a instalá alarma eigenlijk ta e mesun bedrijf ku na aña 2018 a kumpra mobil telefon nobo. E geefment a geef man ku eigenlijk e ambtenaar di bedrijfsvoering tabata fout ku e aanbesteding, ta e mester sa mihó. Nos no a haña mail, e no por a leg over nos e mail. El a geef aan ku tin problema ku retrieving di mail pasobra nan a bai over riba otro sistema. Waardoor esaki keda hang si e mail aki tei of no tei. Locual nos ta wak tambe ta cu achteraf ta declara kost di parkeer na Schiphol. E parkeerkost di Schiphol no ta meegenomen den e dienstreisverzoekennan. Nan ta eigenlijk gastonan cu ta no verplicht, nan ta onvermijdelijk. Si dado momento ku bo ta geef aan ku esaki ta gastunan ku mester wòrdu kubrí tambe, bo tin ku neem esaki mee den bo dienstreisverzoeknan. Den kaso na Aruba Huis ta konta ku e shofèr di Hefmen eventueel tambe lo por hiba i trese e personelnan ku lo mester por biaha. Na un dado momento tambe e EU-vertegenwoordiger a kuminsá reis business class. Bon pa geef aan ku e functie di EU-vertegenwoordiger no ta un politieke ambtsdrager. Dus den cas ki nan si bo ke bia business class bo tin cu verzoeken uitdrukkelijk na ministerraad. Nos ta wak cu awa, coriente, cable, gas etc. Ta wordo paga completo pa land, locual ta Gefmin, EU, waarnemend directeur. E gasnan aki ta gasto di un gewone huishouding normal cu nos tur tin un carga. Y asina mi a pasa den tur e cuatro puntonan di e presentacion. Wak. Aruba wak. Asina bo tin un bista completo no. Ki tur tabata loke nan ta tilda Guilfred Besaril na wena. Wak hoor bon. E mes tabata kapitan dje barko, e mes tabata matros, e mes ta machinist, e mes ta tur kos. So ora nan puntra, bo a puntra hurista? No. Niun hende no sa. E ta tuma desishonnan, e ta hasi konan riba su mes. Sin buska konseho, sin buska nada. I si bo skucha na final spit un fiesta tin. E ta tuko paga. Ke mi hòmber ki e chubato ki di EU. Paris? E di Paris tuko paga. I loke señor Pang ta bisa di CAD. E koning? E funshon ei no ta eksistí. Gewo e EU vertegenwoordiger e no ta un politieke functie. E no tin un motibu pa gobièrnu di Aruba paga tur kos. Abo di bo salaris. Abo di salaris. Di bo salaris bo paga bo kas, bo kuminda, bo outo, bo telefon. Awa, telefon, koriente, Ta bo normal gas. huishouden. Pasobra nan bo ta paga gas tambe. Ke men di unda gobièrnu ta paga tur kos pa Eddy Paris? Pa lei no por. I e ta remarká ku tur e kosnan ki ta paga pa Glenn Ling tambe. Ma Glenn Ling ta ámtenar. Ke men ta bo si bo ta ta biba na Aruba, gobièrnu paga bo kas pa bo? No, wèl bo ta bai biba na Hulanda, bo tin ku paga bo mes un kas. E otro kos ta ku tin ambtswoning. Esei gobièrnu ta paga pa e hefmen. Pero Besaril ke men su kas ta chikitu, Chikitu, na waso di paso. Kòrsou, Sint Maarten, mas grandi ku di Tres dje. bia mas grandi, anto e ora e tin buska un pasobra einan e tin ku pone resèpsi tambe. Si, e tin ku blòf, pone resèpsi kon. Awoki e no pone resèpsi nada, e tin ku bai kome den restaurant di kasá i abo kumi ta paga pa e kasá kome i bebe biña. Ma como de pasá na su cas, e ora ta bebe tur dia, mi Dios. E si casá yena, awor si paga bay gym tambe. Awor ki Besail di ku bay gym, paso ku tur e bebemento di biña ni, fe ora ta bay gef ment pa awor, por mira un cambio. Hey. I bo ta mira aki, ta e cara bira basta. Tur tur yen. E ta basta yen. Anto awor ki un tin. Awor ku el a kuminsá baha peso, mi sa si ta paso djen paso e tin salario di ministro ma anto e no tin e credit card mas di gobièrnu pa e Lanta bai. Aruba no ta paga kumida p'e mas. Bo por bai sinta na Divi kome, bai Superfood i koni, bo ta komprendé ke men. Para auto den parke lot na airport na Schiphol ku ta kosta hopi plaka brother. Ya, paso wak. E ke men en por laga mi amigo Han bai bah'é. Ruman, e hendenan aki, ta pare mi ta puru bisa, tin hende ta kere ku ta wega, asina ta. E hendenan aki a bira burachi di poder. Tin un ministro na Aruba ta shop den supermercado durante ora di trabou, e coordinador cu badge di minister di cocolishi ta lastra e garoshi, anto e minister ta coge su conan tira den e garoshi. Bou ora di trabou. Awor esey ke men cu abo y ami cu ta paga belasting ta pagando salario di e Lakei bo esei ta tra esei ta ambtenaar mata lakei bo ta kriá di ministro. Paso ami no a mira nunka den e job description di koordinador ku bo mester bai den supermerkado lastra garoshi pa ministro durante ora di trabou. E koni ta plichtverzuim i eigenlijk e minister tambe ta peka na pais Aruba. Paso den bo job description ta poni ku bou ora di trabou Tin un ku ta gusta hasié. bo ta bai shop den supermerkado. No por. Paso si boso haña directeur di belasting, si boso haña e comisario Ro, Ramon Arnhem ta shop dies or di mainta, boso topa señora Maria Pita di Economische Zaken dos or di merdia ta shop den supermercado, boso topa cualkier, oye, Sharin Luidens ta shop tres or di atardi. Come no, no shop cuando bay cumpra un koffie of un No, leche pa shop. koffie, no, shop. Garoshi yen. Pa bo pasa e, e liña, Pasa carniceria, rey pa rey. Aha, galiña, pork chop, Ata ta pork bisa, loin. e ta bisa e coordinador, aha, esaki, koe pork chop pa mi, esun ku mas vet, esun ku hopi vet, pone pa mi. Hopi dusha ta Anto bida. e, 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 e coordinador, oh, oké minister, e ta kore bai, ruman, e konan ei, ora bon, den tur mi añanan mi a konosé hopi ministro, hopi politico, hopi parlamentario, ami no a tende di kon aki den pasado. Serio. Ku un ministro ta bai bou ora di trabou bai supermerkado, no solamente e, e ta bai ku e koordinador pa e koordinador lastra lastra e garoshi p'e. E koi ta gewoon pa mi bo ta hòrtando tempu, no plaka, tempu di pais Aruba. Ku ta ku ta ku ta tradusí su ku ta tradusí su mes ta plaka. Pasobra si un polis bai hasi òf un duanero bai hasi koi bou ora di trabou, bo sta kit'é for trabou. Anos menda binticuatro ora ta constant nos ta lura wak anochi cu a dinswaga nos tabata core saca nan potret publica pa pueblo mira ki mishi dinswaga anochi bo ta traha doorwerker ta dinsa polis bo ta anto dokter bo ta unda bo ta traha ah ta ora di oficina pero bo ta keiro anochi djadomingo dinswaga para kant di lama saca nan potret manda nan pa nos nos ta publica nan saca nan unless cu bo ta traha pa directie natuur en milieu cu bo ta bay check yerba di caña djadomingo pasobra si no pueblo mester bira mas Krítiko, Un ámtenar koi un dinswaga djadumingu bai lamá ku su yunan, bo tin ku saka su potrèt mand'é pa bintikuater ora ku gustu nos a publik'é. Pasobra bo ta abusá di di propiedat di pais Aruba. Awor ki mishi un minister ta subi un outo ku ta di gobièrnu, dienstwagen, ta tin A-nummer pero ta dienstwagen, ta di gobièrnu ta paga lease. Anto bo ta bai ku bo koordinador, bo ta bai shòp bo ora di trabou. Bou ora di trabou, entre ocho or ku sinku or. E no por. Mal ehèmpel. Anto, p'esei mi ta bisa bo, ta bon pa señalá kon aki ku Besaril, tur ke ta na Hulanda, un tin hende pa mir'é, en tin lider, en tin hefe, e koba ei pa su kabes, el a bira loko, el a kuminsá hasi desasí. I tin hendenan rònt di dje ku e no a tene kuenta ku nan tampoko, ku se legalmente hopi kos mester a pasa via nan pa mas kabes huntu, tur kos keda nèchi pa bo no faya di bo trabou. Èkstra kontrol. In in ex control dat hebben ze. E tabata heer en meester. Meester. Ta p'esei mi ta proba splika bo. Na Aruba mes, ku nos tin ocho minister i bo tin e minister di integridat ta kontrolá, e por e por kontrolá mas paso. E kos bai out of control. E mei bai out of control, ke hende, e por kontrolá otro. E kos ta out of control. Ku si na Aruba mes ku tin ocho minister i tin un minister president, bo tin un minister ta bai bou ora di trabou ku su koordinador. Un homber pa bai shop den supermercado, coordinador ta lasa garoshi e ta yena, esei ta mustra bo caba cu e coba e feman. No tin respet, no tin berguensa. Y mi ta bisa bo di berdad, binti cu hende sa con portret, manda binticuatro ora, nos ta publike, Jesus, nan ta zundra Petra cu Speed cu Mark Benson cu mas un por. Ta nos ta fout. Pasobra, homber, ta hende e ta. Bo ta kere un trahadó di ki den bo sali dies ora di mañana bai supermercado bai shop. Shop na grandi. Na shop na Bueno, no cumpra un, un leche koffie paso of un pan suka, den purá suka paso caba. e famia caba un ta sin pan. No, bai haci su monthly shopping. Garoshi yen nos Den aki nan. ora di trabou. E no por toch? E no ta bai. Awor dikon abo ta hacié cu mi cu mi ta doño di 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 gobierno di Aruba? N por. Bo ta dunando un mal ehempel Un trahadó hacié, bo ta kité. Bo ta kité. Pero loke mi ke splica bo ta, e caso di Besaril ta un refleho di loke ta pasa akinan ta. Loke ta pasa akinan tambe. Pasobra nos ta mira akinan. Danki Dios ku bintikuater ora ta ei pa pa señalá e koni, nan ta rabia ku nos, nos ta wòri, nos ta wòri pagá pa nan rabia ku nos. Maginá bo ku tur ta kontento ku nos. Laga nan rabia. Pero danki Dios ku tin bintikuater ora pa pone. Ora ku nan ta na Hulanda ku na Merka den representashon di Aruba, ta nan ku nan, un tin hende pa kontrolá nan. Anto bo ta haña tipo di kona aki. Pero e ta bisa algo mas. Un ministro ku ta willing pa bai pa su credit card pa kumpra wig pa su yu òf Nutrilon òf Similac pa su baby, e ta bisa bo ku bo no tin bèrgwensa, bo no tin miedu. Na Aruba lo bo tin miedu, e nan ta gara bo. Homo, anos ki den ki ora nos a lanta un ko, ey, firma kinan. Firma, paso despues mi ta bisa nan aki sinku aña nos a lubida, nan ta yama bo ladron. Firme, pone ami a hasi tal ko awe. Pero komo minister bo ta bin Aruba, bo ta koy credit card di gobierno, bo ta kumpra den superfood. Mi ke un un tin un ko ku ta bisa bo mane Hesu un dia e credit card statement ta bai end up na financiën. Nan ta bai puntra mi, Señor ministro, ta ki bo bai kumpra den superfood? Mi ke men Kurashi, kurashi. Kurashi! Kurashi! Riba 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 sherf. E e e komementu den restaurant mi ta kompra esei por pasa representatiekos. Pero ku bo ta swipe e credit card di Hulanda di gobierno na Citgo pa bo yena gasolin den bo auto kaminda bo haña auto vergoeding. Anto mi ta bisa mane bo sa Jim Diamond tin un canción ta bisa you ha you you should have known better. Bo mester sa masha bon. I bo ta polis, ke men bo tin un edukashon polisial en todo kaso pa siña bo kiko ta bon i malu i pa ta íntegro. Bo a faya pa kuminsá na bo huramento komo polis di hopi aña pasá. Despues bo a faya na bo huramento komo minister, gevolgmachtigde minister. Bo a faya. I awor bo tin duna kuenta i rason. Awor ken mas ta enbolbí esei mi no sa. Si bo puntra un hende di avp ta bisa bo no, bo tin ku ser Evelyn tambe. Pero mester mira kon e kaminda legal ta kore i legalmente bo ta resortá bou di minister van Algemene Zaken. Bo no ta un ministro, bo ta un ministro gemandateerd. Bo tin un apoderashon. Anto segun mi ku e kaso aki Speed e ta bai tin reperkushon polítiko, e ta bai kana. Unda ta bai kana mi no sa pero ban duna tempo tempo. Mi no sa si mi mester tin hopi konfiansa den Lans di Sherge pasobra ei den nan ta mas mep ku Betico, kere. Anos por bisa pasobra nos konosé nos a mira. Pero tin otro hende ta bisa mihó nan laga Kòrsou investigá djis pa kita e schijn ku e kos por no ku kisas e kos no ta asina. Pero mi ta suponé ku Kòrsou tambe tin su eshonan, tur pais ta drùk, nan ta laga Aruba mi investig'é ban mira kon leu nan ta yega, aunke mi no ta kere ku tin muchu chèns pa Lans i Sherge bai desviá den zaak aki pasobra CAD i manera nos a kabi pasa públikamente a bisa tur akusashonnan kaba ke men bon por hala atras. Pero anos sa ku un bon rechercheur por daña un bon zaak tambe. Un zaak ganá bo por pèrdè i un zaak pèrdí bo por gan'é tambe. Ta dependé di e bon rechercheur. Anto bo mester ta konsiente ora ku e rechercheur ku ta bai hasi zaak pasobra e ta bai present'é na e fiskal. Si e presentá un kos washi washi e fiskal bisa no mi ta bai tum'é. Si willens en wetens bo laga kosnan esensial, krusial den un zaak bo lag'é afó, anto e renta bisa bo bo ta manka e zaak, bo a dañ'é. Por pasa, pero laga nos tuna konfiansa na nos sistema hudisial ku hopi hende no tin, pero ban mira kon nan ta bai atendé neutral i ku e blinddoek dilanti vrouw justitie. Por fabor, no lant'é! No gaña wak! Ah, no, ta mep, mi ta bai, no, mi ta bai mas suave. Ai, no, piká ta Becerril, ta ex kolega. No! Bo tin ku trat'é manera bo a trata Benny, manera bo ta tratando Chris Romero, manera bo a trata, bo ta bai trata Eddie Briesen. Tur bo tin ku trata meskos. Tur sospechoso meresé di haña e mesun trato. I un trato husto. Mi ta bisa bo bai kaba kuné. Ta bisa bo investig'é, wak kiko bo tin riba dje. Sin di nada, un di nada. Pero den bo kaso kinan di Besaril, CD a hasi e voorwerk pa bo kaba. Bo ta ei si, no tin nada den No dje. stay, no tin nada den, pero mi kier a bisa bo Aruba ku na final di e noticiero awe ku nos ta hopi contento, hopi pero hopi contento ku e pueblo, nos oyentenan, nos siguidornan. Nos ta ku boso i nos ta kontentu ku bosnan tambe ta ku nos. Bos ta demostrá esei tambe den karnaval, den nos transmishon djabièrna siman pasá i e último djabièrna ku a pasa aki. Ke men bos a demostrá ku nos ta e notisiero ku pueblo ta sigui i vòlg. Nos a paralisá kaya. I mi tin notisia pa bosnan. Ainda mi no a present'é na mi sosionan. Pero mi tin ku avisá bosnan i mi ta bisa laga bosnan disidí ku dia dieshete di mart, dieshete di mart, paske bo biaha di ei? No, no, mi ta planeá pa biaha di ei. Ok, mi ta bisa bo djawo kaba. Pasobra ala ta loko pa bai biaha ku bo, ala. Dieshete di mart, ki dia ta kai pa mi? Wak pa mi. Mi ta mirando aki, dieshete ta un zondag. Esuse. No tin notisiero, danki Dios. Diesocho di mart un djaluna, ruman, nos tin un long weekend. Diesocho di mart? Awor, bo sigo dale djabièrnè ora. Kual pa mi? Dies, diesinku di mart. Diesinku di mart. Diesinku di mart, Enfoke lo bai ta live ku regalo meskos ku nos a hasi den Wonderland, nos ta bai ta na San Nicolas. Ke men reserva e fecha, diesinku di mart nos ta bai para Lisa kaya den San Nicolas. Ke men Pascal pa bene dia diesinco anochi bo bia. Si, normal de ora esta bai tari. Ok, e ora ei ke men Aruba prepara bo pasobra diesinco di marcha bierna nos lo ta live ku Enfoke binticuatro ora for di San Nicolas ku hopi regalo pa esnan di pariba tambe. Aunke hopi di pariba bin pabou. Si. Nan a bin, nan a bisa nos, ma bin te pabou. Ta contento. Paso, dikon nos a pari nan? Pasobra einan nos hay un kavel di dip. Nos no hay kavel pariba, nos hay kavel pabou. I einan nos a para, nos transmiti nos for nos kavel. Pero nos ta bai pariba. Nos ta bai pariba dia diesinku di mart pasobra ta den e weekend largo di e celebracion di nos dia Nacional. Y enfoke ta bai ta pariba. Mi ta cuminsa prepara, mi ta buscando, mi ta bai presenta den un reunion awor aki hunto cu mi coleganan, e mesun team di carnaval, nos ta bai brainstorm un rato unda ta miho. Pasobra pa nos bai blokia caya, paso Wonderland nos a blokia caya pa oranan largo cu nos presencia repartiendo cosnan pa nos siguidornan cu tanto nos ta stima. Y. E biaha aki nos ta bai un rato pariba tambe, pa boso sa. Aun a bisa mi tambe Speed ku atrobe ta disko ku pueblo ta pueblo tin wowo kritiko no. Nan ta bisa ku tin un minister a bai den karnaval ku su bodyguard di gobierno. Awe e pregunta ta, anos tin pag'e overtime djadumingu? No, mi no sa si. Pueblo tin pag'e? Mi a bira dos biaha si. Ma mira un menes dos dia dos parada sigur sigur lighting y y carnaval grandi cu su bodyguard tur caminda su tras anto na dado momento nan mester a hasta pone bisti e shirt di e grupo di para di di carnaval si nan ta saki afo y y cu su shirt di security pero cu e logo di e grupo di carnaval. Anto e ora ei. E pregunta ta ken ta paga e overtime? Esei ta den job description ku bo bode of bo chauffeur tin ku kana bo tras tur e oranan djadumingu? Abo ta disidi bai den karnaval. Si bo ta sinti ku bo no ta sigur, si bo ta sinti ku pueblo no stima bo of si bo ta sinti ku tur hende no gusta bo, anto e ora ei VDA, Veiligheidsdienst, mester a bisa bo no bai den karnaval. Abo ta bezig ta kosechá loke bo a sembra. Tambe tin. Abo ta papia bruto den prensa, papia bruto ku hende. Tempu di oposishon sigur. Anto eri awo bo tin miedu di pueblo pasobra bo tin miedu nan tira bo ku kòp ku eis ku ko, bo ta bai ku bodyguard. Anto e ta kosta pueblo plaka. Esei ta loke ku hende ta señalá. Mi ta kere si ku ta bai ta bai pa Aruba pais Aruba ta pag'é. Anto eri ken ta pag'é? Gai bai gewoon komo brother, komo gewoon keda sin keda sin bai wak karnaval ku su famia, bai wak e minister. El a bai kuné ku e mesun amor ku nos tin p'e. No, anos un amor special, pero nos a jump kuné mes. Ami no, Brian. Brian a join Jump, jump kuné. Pero ku bo ta kana ku bodyguard. Which is, tende, ora di bou di trabou mi tin problema, pero bo ta ke men si abo disidí mañan bo tin baila un fiesta anochi den un club, e bodyguard tambe tin ku bai, anto anos ta pag'é. Keda bo kas anto no ruman. Ta kono ku pueblo ta señalá no. Hendenan ta hopi krítiko, paso gobièrnu no ta austerisando, esei ta ko. Bo ta Mi tin surplus! Bo tin surplus pasobra bo baha bo gasto. Bo tin surplus pasobra bo bin ku un baby on de grens, kobra tur hende mata. Bati tur hende ku belasting. P'esei bo tin surplus. Anto di ki ta pasando awo? Bo ta kohe plaka bo ta gast'é den koe loko. Awo bodyguard pa karnaval, pa minister por baila. Come on! E koe no ta bon si. E koe no ta bon. Nos ta bai sigui di serka, nos ta check ku nos fuentenan di financiën kon e overtime ta bin den februari aki. Pasobra e fecha ta ta fácil, ta karnaval. Wak nos ta check si den lighting i den parada grandi nos tin e persona su nòmber kaba si e ta bai book overtime. Pasobra si esei pasa, anto nos tin un problema ku e gobièrnu aki. Pasobra esei so falta awoki nan. Esei so falta awoki. Nos pueblo tin paga overtime pasobra e minister ke bai ku su bodyguard bai baila. A ma wak yei ministro den pasado ba ma wak awoki Marisol Lopez Tromp den carnaval ma wak Gerlin Cruz den den carnaval ma wak Wyatt Rasa den carnaval um, mi sa si ma wak hende di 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 ta imagina mi ku den gobierno tambe tin hende mep etcetera bai pero ami mira ku ma wak un potret di Dangui o di Bert para ta wak carnaval su bodyguard ta su tata Nel mi mira ku bodyguard Ma mira Nel ta arma tent de prome ku carnaval grandi ma mira ta arma no tent. mira ku ta kana ku bodyguard. Awor bo ta bai den carnaval ku bo bodyguard? Come on, burachi di poder. E kos ta pasando ku Besaril ta mes kos ta pasa kinan. No tin nada, nan a traha un gedragscode, nan men ta respet'é ruman. Esun ku a trah'é me ta stuur auto betra. Anto ri, bo ta komprendé ke men e kon aki ta pèrdida di norma i balornan. I bo sa ki ta fastioso? Nos pueblo ta sinta man krusá ta wak i no ta bisa nada. I ta yega un momento ku bo mester bira mas krítiko. No solamente ku un partido, ku tur. Ken ku ta na mando, ku sea bo a pone òf no, bo tin ku lag'é sa ku pueblo no ta tuma e ku e lokonan aki. E kon aki ta abuso. Si bo ta ta traha pa mòt, lo bo por a bai ku bo bodyguard? No, bo no tin. Si bo ta traha den sektor privá, lo bo por a bai ku pasobra bo nan ta pag'é pa bo. Pero ku ta den gobièrnu, ku bo ta den posishon pa bo abusá di fondo públiko, anto bo ta hasié. Pero laga nos sigui di serka, pasobra nos tin ku warda e pag'é promé. Ora e pag'é, e ora e ta mas mihó. Awoki, Awor ta pag'é mas. pueblo a mir'é. Awor di pag'é, afe ta pag'é luna aki, nos ta wak otro luna tambe, minister, pasobra nos tin wowo tur kaminda. Nos ta wak kon bo ta bai regel ku e bodyguard aki, pasobra bo por laga ami e i esun ku ta mirando aki paga, pasobra abo tin miedu di pueblo. Si bo tin miedu di pueblo sali for politica. Si bo tin miedu, bandona politica. Bai traha ambtenaar, bai traha otro caminda. Bo dicon bo tin miedu bo tin cana cu bodyguard? Pasobra bo sa ki bo ta haciendo cu e pueblo. Consenshi, consenshi, bo consenshi! Bo consenshi ta ta remorde bo, pasobra bo sa ki bo ta haciendo cu e pueblo. Pasobra bo sa ki pueblo ta mira bo. Tin hopi hende ta pasando hopi mester. Un hende mep ta bisa mi, si, pero Patrick, wak cuanto hende bai carnaval? Placa tin? Si. No, esei no ta, esei no ta. 6000 hende bai wak carnaval, tanto den 5000 parada. hende bai den parada. 5000 hende a bai den parada segun Darren Van Ommeren. 5000. Kuantu hende a para den banda? Un otro 10000? Dje 5000? Ok, 20000 hende den karnaval, para na banda i den parada. Esei ta e pueblo? Nos tin 110.000 plus. 110.000 Sharin Luijden sin inskribí kinan. Tur e diesinku, dieseis mil venezolanonan ilegal ta kana rònt. Komo? Ke mi bo ta bisa mi e otro shen mil hende na Aruba tur ta bon pará? Tur tin hopi sèn pa nan gasta? No! Tin un grupo den komunidat, klaro, kos ta bayendo bon, turismo ta bayendo bon. Hende ku ta traha den hotèl den turismo, nan ta haña nan tep, nan ke bai den I tin parada. hende ta dediká e temporada di karnaval, nan ta nan ta spar henter aña pa nan bai den karnaval. Nan a bende rifa, nan a bende kiko, nan a bai barbecue, nan a bende ou, nan a laba outo, nan a bai den nan parada. Nan a traha p'esei. Bon por reflehá e karnaval ku e realidat ekonómiko, e realidat sosial di e pueblo aki. Un ta pasó tin 5000 hende bai den karnaval, esei ke men ku 120 mil hende tin hopi plaka na Aruba. No. P'esei ta ègt dòm di e hendenan tapá e e e brel i palo na un partido polítiko. E ora bo ta papia e tipo di disparate. Ah no, hopi hende bai karnaval. Esei ta bisa, ah desèmber hopi hende a biaha, esei ke men ekono, ku tur kos ta bon. No. Ta kuando hende a biaha? 120 mil hende ful Aruba bia? No. Ku tin hende tene mas mihó? Klaro. Pero tiene que plan nan Pero bai papia con pensionado, no? E pensionado ta un cent e pa luna. Si turismo bai bon, turismo bai malo, e pensionado ta mes un uitkering di SVB. E ta un florin mas, e ta un florin menos. E ta suficiente medida di Pero gobierno. ora cu gobierno aumenta, mane mañan mester check si gasolin ta subi baha. Si gasolin subi baha, e ta sintié. Si Elmar subi baha gasol coriente, web subi baha awa, e ta sintié. Pasobra e ta haña e tin otro forma di entrada. Awor e pensionado bo ta haña den parada zomaar. Pasobra e por paga sinku shen, seis shen florin pa bai den carnaval. Ke men Watch out ora boso ta bisa koe loko e disparate ni politico ku boso ta papia pa boso grupo bati man pa e berdad tin rason tin rason rason kiko pero tin dos or mas 47 minuut nos ta pendiente pa nos check por menos bai laga bo nos si ta un bon noticia of mal noticia tin mañan pasobra e mañan ta dia of awe segun mi kaba of ta mañan nan tin ku anuncia e e tarifa di gasolin ku tin ku drenta na bigor pronto i segun mi ta mañan e awe hopi bianan ta anunsi'é kaba anto e ora ei nos ke ta pendiente pa asina nos por bisa bo si gasolin ta bai sea subi baha keda meskos ki bo ta sinti ruman? No bo a kuminsá rosea bo ta spanta mi no hala rosea por fabor. Spanta mes mester ta pasobra e ta subi. Mas. Entre shete ku djesun sen kada un. Entre shete ku djesun sen. El a baha un par di, el a baha un par di luna si. E tin un par di, segun mi tres luna sigur ke ta bahando. Pero Geoffrey, minister, amigo, pa bo, pa bo bah'é despues subié bek asina aki si, pero laga nos ban mira. Ke men nos ta daba un tip, segun nos informashonnan ku nos a faya, gasolin ta bai subi mañan. Pero normal. I diesel tambe. Normal ta awe nan mester a mand'é kaba, pasobra di, di. Di dos djamarsa ta anuncié pa di tres djarason tende na Na mester a mand'é kaba. P'esei mi kabi wak na mand'é. Hopi straño si. Por ta na por ta ta meskó ku ku Molina ku Misha nan a traha ei. Por ta na Directie Economische Zaken tin hende AO pasobra normal mainta nan mand'é promé ku enfoke. Si. Unless ku awe nan a disidí laga enfoke kaba pa nan mand'é pa nos no haña muchu zundra di speed ku pèt. Pero bo ta yama mañan tòg. Bos tin ku hasi lihé pasobra un djis bos ta bai kas pasobra awor ke tin dies pa tres kaba. Dies pa tres un djis bos ta bai kas i kòrda djabièrnè bos ta bai kas trempan kaba pa. Pa karnaval. Pa karnaval vrijdag. Bos tin Sinterklaas mitad dia tambe bo selebrá hende grandi selebrá Sinterklaas. Normal ora mi ta mi ta gosa e ámtenarnan. Diskushon, oh mi zwarte piet no ta bon, mester yam'é witte piet, blauwe piet, gele piet, groene piet, rode piet, pasobra zwarte piet ta diskriminashon, pero bos ta tuma mitad dia liber si. Boso ta kere den selebrashon di Sinterklaas, ma tuma e dia liber bai pa kas. Ami hende grandi. Hende grandi. Sorry, ami no sa. Boso no mester rabi ku mi, pero ami ta koe ridikulo. Gobièrnu ta. Manda hende, bo ta kere si bo ta traha na banko òf bo ta un kompania seguro. Ta sera banko mitad dia. Ta sera banko mitad dia. Selebrá Sinterklaas. Pasobra selebrá Sinterklaas. Stop hombre. Kon e leke ku. Boso ta kaba ku ekonomia di Aruba, bro. Boso mes ta kaba ku ekonomia di Aruba. No rabi ku nos. Djabièrnè, no, djosor tur tur ámtenar tur kos ta bai kas pasobra Carnaval vrijdag. Increíbel. Pero ta tur gobierno haci e koki no. Don koku mep a inventa. Te bi avp tambe ta haci disparate na aki. Ta koki hopi aña. Ta koku na inventa awe. Pero no ta bon. E no ta bon ni pa esun ni pa e otro. Den cari pueblo e no ta bon. Premio. Tin dies pa tres sho no. Sema bo danki pa bo sintonia awe djamar. Nos bai un tiki mas largo pasobra nos tin mas koe papia. Y nos tin un ex minister sera deteni. E no bai sera ainda. Y e tin mas ta bai cay. Keda awe pendiente mane pa ripara. Marco Espinosa ta bou di un tent dilanti di Ku nan no a bin buska ainda. Nan no a bin buska ainda. Aprovecha di usa e tent. By the way, bosnan tin ku bai piki boso kona. Ayer mi a topa polisnan ta Mi tin e video. Ai wak aki nan. Paske mi tin e video. Ai pone paske pueblo mester wak. Nos nos ta pasa e kona ku imagen. Ayer nos a mira kon polis ta ta kon e mapa atrobe Delor be? Ala. Bo ta ei? Bo ke ap tin mi ala. Ah bo ta ei. Ami tambe ta ei. Pero lo ka mustra Hamber tiene malo aki. Ah si tin hamber. El a priminti algo no? Ami no. Ok, lo ka mi wak pa aki. Mama de pa ruman. Pone video aki pa mi bo wak ki gobièrnu ta hasi ku tèntnan. Ki gobièrnu ta hasi ku tènt den ruta di Biendo ta karnaval. fuerte din aki no. E ta bira Semana pió. Santa ta drentando aki dus e ta bira pió. Wara, wara ta bayendo. Ta bayendo, ta bayendo pa bo. Bo tin pasenshi mi ruman. Bo tin tin pasenshi si. Yo ta na mitá. Ban duna e chèns pa su drama bi bèk, no? Sí, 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 sí. Pendiente pa e video pa nos mustra bo kon karnaval e e situashon aki di di biento. Si bo tin pensa si bo tin pensa bai laga bo tent para einan, mi tin notisia pa bo. Ora bo yega bo no ta tent. Nan ta e biento ta lant'é bai kuné bent'é meimei kaminda òf bent'é den kurai bisiña. Ke men bai wak bo tent, desarmá bo bo kavel pa asina laga e lugar limpi i nan yama nos mes tambe bisa hey boso boso kavel ta ainda nos ta un kompania pone Scafpro i nan ta bai kit'é awe mi ta kere paso ta un kos di un Mira aki den trafiko polisnan mester a bin hero. Polis mester a bin kidanan kita kita dak a bula bai kai riba kaminda ku lona ku tur. Wak aki. Segun mi e ta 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 via Misar ta para einan no. El ku su kolega. El hay un job ku DOW tambe. El hay un job. Giovanni via Misar hay un job ku DOW. DOW. Polis kita tent. Desarma tent. Mami ta kanda ku su ku su kuchu den man e ta korta aki korta ya pa nan por hala. E ku kolega e ku koleganan ta pa move e kone i pone nan un banda pa asina trafiko por a sigui. Esaki ta biento fuerte. Esei ta. Ke men bai kita bo tent ruman. Karnaval a pasa, ruim op, lae kon nechi, mane bañ'é. Hopi ayer a hasié. Sí, hopi Ma a mira hasié. asta esunnan ku ta ban di nos, m'a topa nan, mi di kuné, oh, oh, bo sta balente, m'a topa nan ta, nan a kita tent, m'a mira nan ta bari. Masha Ehèmpel, bon, bunita nechi, ehèmpel, bunita. nechi. Nos bisiñanan na man robes ei. Bin, nan ta tin, nan ta tin bòrchi di bintisinko ora punt com. Ke men nan ta nos kompetensia. E momento ei. Aruba danki. Nos a stima boso tur. Manera mi sa bo, diesinku di mart nos ta pariba i nos ta bai prepará e koenan pa nos regalá tur hende tambe ku bin seka nos kumindá nos pariba pasobra nos ta bai selebrá Dia Nashonal di Aruba na San Nicolas. Nos tin buska un plek nechi pa nos por laga e tráfiko drenta sali. Molina, we coming to you. Yeah, Mike man. de Meza, we coming up, uptown. Eh. Ta ken mas di San Nicolas? De Meza, Molina. Chris Romero, Chris Romero, mi sa si bo ta bay tey di, pero Calicoa bo tambe tey, nos ta bin den bo bario. Um, ta ken mas ta politico di pariba, activo? Activo mi sa. Anyway, nos ta bin pariba si kabosnan, anto um, bin bishita e dushi bar, e districto di San Nicolas. Dia 5 di maart, djabierna. Ku ta e djabierna pa e long weekend di Dia di Aruba paso diesocho di maart aña aki ta kai riba djaluna. I wak pa djamars ei ku si tin reunion den parlamento paso diesocho di maart ta kai djaluna ariba e kalender di Paskel mi wak di mainda anto djamars Djamars Molina bai traha please nos no ke Misha tende. si tin reunion djamars presenta na trabou si boso dos tin record awoki ku boso no ta traha i boso no ta yega parlamento despues di long weekend. Boso pia ta hincha. Boso pia ta hincha nos a bai check. Miguel Manzur a manda un karta masha dia pasá pa parlamento anunsiá ku e ta hasiendo un chekeo médiko e siman aki. Dus el a un karta ofisial ke men president sa i Ryson a mèld ziek vetrempan ku e ta malu. Awor e dosnan otronan a bisa ku ta pa motibonan personal. Molina problema na kas, Misha bo tin problema, motibo personal a no bo bin. Awor den entrevista e presidente a bisa Pa pa motibonan bálido. Ta ken abo ta pa disidí ke motibo ta bálido? Nos ta pueblo. Nos ta dirigí parlamento. Parlamentario ta sirbidó di pueblo. Abo no por bisa ku ta geldige reden. Ken a bisa bo? Nan no ta AO no. Kòrda bon, nan no ta AO. Ryson Santos ta AO. E ta ziek. E ta arbeidsongeschikt. Pero e dosnan aki no. E dosnan aki e presidente a bisa pa. Motibo personal y despues di entrevista den Staten la bisa voor geldige redenen. E no tey. Nou wel te bon no. Ay no. Nos tin ta pendiente pero ori. Bo sa recorda que nos ta graba nan, nos ta warda nan. Bo ta warda Mañana nan. con Bolter. Mañan ora otro hende kere sin bin. Anto bo bin cu zundra di otro Anto banda. bisa no, so tempo di avp, entonces e voorzitter bisa no, nos mester bin cu ley di no work no pay. Oh dicon bo ta bin cune awe? Awe si bo ta papia di esey. Keda sin paga Molina no. Keda sin paga misha nan no a bin parlamento. Salario di diestres, dieskuater mil florin bruto, segun Andy kuantu ta bai den su man? No, den su man ocho mil treshen, anto hende ta kere ku nos ta gana hopi Hopi plaka. plaka, ki mena ta hopi plaka p'e, 8300. Nunka di Den su su bida, man! nunka di su bida el a gana e koi den su man. Bon, tempu di loto ta gana miyon, pero I den tin su man. botika, tin botika tambe. Tin botika, pero nan ta pone den otro account. Pero den su man 8000, hende ta kere ta hopi plaka. Millonario sta. Millonario sta. Awel ruman, di komo sali for politica anto? Bo ta kere bo bai traha for Edmond bo paga bo 8300 na radio moribundo of e korant ku ta sali dos bes pa siman? Bai jak ya. E korant ku bo ta hiba tres, mainta ta atardi ta pek nan bek, sinku ta resta. Nan ta sinku. Nan ta dos di ayer hende ta nan bek. Shownan danki pa bo sintonia, mañan merdia nos ta invita bo na e mesun ora i na e mesun emisora pa nos papia trobe i nos trese tur informashon pa bo. Kla i raspá. Aki nan no ta kuenta di papia nèchi pa keda bon ku nan, keda bon ku gobièrnu. Nan ta gusta nos, nos ta okey ku nan, pero no ta nada. Nos tin un deal ku bo. Abo ku ta mira nos tur merdia pasobra bo sa ku nos ta bisa bo e kos kompleto. Anto nos ta nabo e notisia i nos ta nabo e notisia patras di notisia. Enton esei ta lokual ku bo gusta. Pasa un felis atardi i nos ta topa maña merdia den un otro edishon di Enfoke.